minyeuk na, dumpeue na tanyoe, tambang méuh na, batu bara, hana keuneuk dumpeue na, seumén na tanyoe, habéh icok gob tambang tanyoe. Tanyoe ka keulareng ngon tarek tambang. Bak tarek nyang rubah lé, bum lé rubah. Ureueng agam dong inan, TikTok awak nyan sapo-sapo kamera. Yasin di kamera. Meujungkat tarubah mu maki u langét keudeh. Meusilak rok-rok. Meunyoe na iluweue lejing, meunyoe hana iluweue lejing ci neubayang. Ladôm sip iluweue dalam dan geusok geujak keunan ngon rok nyan. Bum tarubah meusilak nyan. Ieu lé awak nyan ipeuék bak TikTok. Ramé-ramé ureueng kalon. Lakoe pih meu-uma meugom bangai lakoe. Meukawen ba jeulamé sidroe teuh nonton ramé-ramé. Meukeumang bangai that lakoe. Lomba makan kerupuk, nyan lomba pane? Dubnoe ka 79 thon Indonesia merdeka, mantong lomba makan kerupuk. Igob ka lomba iék u langét, dum tanyoe lalée ngon pajoh kerupuk. Lai kerupuk, rot kerupuk, agée kaméng rot geuong keurundong. Jaroe likot, nyan. Adak mulod nyoe pih ibadat. Adak mulod pih ibadat. Bèk peutam-tam mulod khauri mulod, baik khauri. Hana seumayang, seumayang ka cerita. Hai penting, yang penting mulod peutem, seumayang peutem. Tapi bèk peugah, hai bèk kata ayat-ayat nyan tadi. Hana seumayang khauri mulod, ayo kak. Ada tu nah. Abu Lahab, Abu Lahab. Watèe lahé Nabi Teungku, na ureueng jak peugah bak Abu Lahab. Aneuk keumuen droeneuh ka lahé, aneuk Aminah. Geudeungoe Nabi Muhammad lahé, cukôp seunang Abu Lahab. Bak seunang that geupeu meurdehka namiet teusaboh. Geukheun bak namiet tu. Ha. Nyoe seunang keu ureueng nyoe na geudeupeue, aneuk keumuen peulahé. Nyoe aneuk keumuen peugah lé, nyoe seunang keu gata, bibit seunang keu ika, kan? Ho nyang ka neujak, kajak, kajak lé ku. Geupeu meurdehka, kajak meurdehka, hana lé hubungan ngon nyoe. Nyoe karena seunang. Karena geupeu meurdehka, saboh lamiet, geupeugah lam kitab, setiap malam Senin, Abu Lahab geutakhfif azeub lé Allah lam kubu. Geutakhfif nyan geupeuringan azeub lam kubu gara-gara seunang até wab lahé Nabi. Ya, dan duek Abu Lahab nyang hana geuseumayang geupeuringan azeub. Jadi, bah khauri di mulod. Man bèk peugah lom khauri di mulod. Apa laén kah tu Abu Lahab tadi bèk peugah nyan. Tapi nyang ka neupeugah duek Abu Lahab, nyang beungéh that keu Nabi dudoe, macam duek geulawan Nabi, tapi karena seunang até wab lahé Nabi, geupeupreh azeub lé Allah. Mudah-mudahan ngon takhauri-khauri mulod nyoe sabe teungku, geupeugah geutanyoe jeuet keu ureueng nyang ibadah. Hadirin yang berbahagia, sineuk nyoe neupeugah cerita seunang até wab lahé Nabi. Di masa Khalifah Harun Ar-Rasyid, gobnyan pimpinan, khalifah nyoe basa tanyoe gubernur. Di masa Khalifah Harun Ar-Rasyid nyan na aneuk muda saboh. Aneuk muda nyan asai trok buleuen Maulud kok galak. Arok that di buleuen Maulud. Man gasien muda nyan. Gasien that-that muda nyan. Nyoe basa tanyoe buet, ada buet tanyoe peue nyang buet lah. Ya Allah, peue nyang liu lé gob tadi buet. Tapi asai ka tamong Maulud, meunan jideungoe ka trok buleuen Maulud, seunang muda nyan. Iseunang até jih teungku. Icok, aju basa tanyoe, icok, ikoh ukèe, meunyoe ukèe panyang, ikoh ukèe, ipeugleh ukèe. Meunyoe ôk panyang, ikoh ôk. Irah bajèe-bajèe, isôk bajèe gleh. Meunyoe na minyeuk wangi, icok iboh minyeuk wangi. Meunyoe na leubèh péng, meunyoe basa tanyoe, ha, ék khanduri, pakat ngon jeuet ié meunyoe basa tanyoe. Bayeue ié ngon meusaboh gak. Pih niet lam até keu Maulud na, sabe-sabe tiep-tiep thon ada nyang buet. Dan sepanjang tahun ada nyang buet. Bak siuroe meuninggai aneuk muda nyan. Watèe meuninggai aneuk muda nyan, meusidroe hana soe jak. Ureueng hana geujak, hai ureueng gasien meuninggai, soe jak. Rupanya meudeuh deuh su di langét tu. Deuh su di langét meunoe. Ya ahlul Basra, ihdaru wasyhadu janazati wali min auliyaillah, fa innahu aziz indi. Nyang meunan deuh su di langét. Ya ahlul Basra, wahai ahli nanggroe Basra. Ternyata kejadian lam nanggroe Basra. Nak nanggroe Basra. Lewat muka kutang. Tapi na ureueng peugah daerah Irak juga. Macam Irak anu dia. Ya ahlul Basra, Wasyhadu, jak kalon lé gata mandum. Janazati, seorang jenazah. Wali min auliyaillah. Dia adalah wali daripada wali Allah. Meunyoe ureueng mandum, beuteubiet deudong bak jalan. Ya, u langét. I langét hana deuh sapeue. Su beu raya, meunyoe beudôh ureueng ramé-ramé bak yo nyan meugeujak keu ya teutot janazah bunoe, meurumpok jeunazah ngon nyang ka teutiek jeunazah nyan, tapi ka droe hana droe jak. Sedikit beda, manyét ureueng gasien ngon ureueng kaya ka beda. Meuninggai ureueng kaya, manyét mantong di banda, papeuen bungong ka peunoh lam gampông. Ituléh bak papeuen bungong turut berduka cita atas berpulangnya bapak pulen, bapaknya meuruwoe lom ka berpulang. Peunoh papeuen bungong uroe nyoe, meutipék-tipék papeuen bungong, padahai tidak punya sapeue tanah hikmah. Keuseudeukah ngon jih, keuseudeukah. Saboh papeuen bungong 300, 400 ribèe, dan sacok pèng 400 ribèe, tajok keu po rumoh ahli musibah, dudoe rata-rata, sama dia nyoe duek papeuen bungong, tipék, ipot angén, rubah di jalan. Jadi, meunyoe ureueng kaya meuninggai, papeuen bungong peunoh, meuninggai nyang leubeh, lam buku jangan kan papeuen bungong, papeuen beureuda keunan nampak nyoe. Nah, nyang keuh dah kawan, kacok papeuen bah nyang pakai ni. Itu cuma tengok tu pakai. Nah, papeuen bakar, papeuen tu kayu berapa? Nanti bagi anak papeuen beureuda, ayo kita ngomong papeuen. Mesti kau diujah berangkat. Oh, mau berangkat, papeuen mau berangkat. Nanti dan lain yang penting, ini lepas tu, kau ini kejadian, ini jauh. Oh, kejadian ini. Ilang dia. Rupanya, bak di u langét bunoe beudôh ureueng mandum geujak. Ya, dulu bak u langét. Jadi, ini watèe u langét, ya, ya. Paksa orang dia, dia. Gelanti, ya. Gelanti. Itu teungku-teungku kan, yang teungku-teungku kan. Bang, wah, nyan, yusabbihullaha bihamdihi wal malaikatu min khifatihi wa yursilu sawa'iqa fa yusibu biha man yasha. Wa hum yujadiluna fillahi wa huwa shadidul mihal. Ha, itu teungku-teungku. Tidak ya, mangat dia doa, dia hanya doa saja. Teungku dia doa. Itanyoe nyang hana doa ganti. Pum, ganti. Apa nak mimpi? Ucap estri kasut. Aku dah capek ganti. Aku dah duduk dalam rumah. Rupanya watèe di u langét, ya ahlul Basarah, tiep baru jak mandum. Meunyoe ureueng geujak mandum bak manyét, geucok manyét, geuteumanoe ju peugah. Lheueh geuteumanoe, geupeugah phan. Lheueh geupeugah phan, geuseumayang. Lheueh geuseumayang, geuseumiyueb. Lheueh geutanom teuk malam, meusaboh gampông han jeuet teubiet peusidroe tu. Ka teungoh malam, ka jula, ureueng ka bèk meulumpoe. Meulumpoe ureueng gampông, ya, meusaboh gampông meulumpoe. Lumbung, Bu. Bu, lumbung. Ibu tahu lumbung? Lumbung itu lumpur bersambung. Bukan lumbung, lumpur. Mandum tu lumpur, saban lumpur, saban lumpur. Ada misalnya bloe bungkuk pada yang itu ada yang lumpur. Ayo, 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 lumpur. Rupanya geumeulumpoe di ureueng gampông nyan, geujalan lam teungeut geuh. Aneuk muda nyan, aneuk muda nyan lam istana cukôp lagak. Meuh istana jih, meukilat-kilat istana jih, meuh. Makanan aneuk muda nyan cukôp mangat. Bajèe aneuk muda nyan cukôp tari. Bèe aneuk muda nyan cukôp wangi. Jih cukôp beuseri-seri. Ubena ureueng lam teungeut geuteumé bak aneuk muda nyan, "Ya fata, bima nalta hadhil fadilah?" Hai aneuk muda, ngon peue tarumpok keulebihan nyang lagèe rupa? Peue jeuet kah tali that, teumpat kah lagak that, makanan keuh cukôp mangat. Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Bita'dhimil maulidin Nabi." Ngon peurayeuk maulud na, ngon peurayeuk maulud. Geutanyong lé ureueng, "Kaifa ta'dhim?" Kiban cara ka peurayeuk? Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Bitajammali." Bitajammali nyoe bahasanya dengan mempercantik diri. Udah dah tu. Peulagak-lagak droe. Jadi dia ureueng inong peulagak-lagak droe, udah tu. Bersolek, ya. Karena ureueng inong duek bak kaca peulagak-lagak droe kan bersolek itu kan. Rupanya bitajammali. Jadi jamalnya cantik dengan mempercantik diri. Asai tamong mulod, peudeh-peudeh droe, seunang buku mulod. Maka seunang buku lahé Nabi. Maka cocok buku lé Nabi, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Ureueng nyang cinta keu lôn, nalah lôn beuseurta ureueng nyan dalam syurga. Meunyoe meunan malam nyoe cinta tanyoe keu Nabi ka tapeugah teumpat lagèe nyoe rupa, tajak, tapeugléh droe, tikasok bajèe gleh malam nyoe, mudah-mudahan beurôh tanyoe lagèe aneuk muda nyang Nabi Luqman. Ka. Nyang keudua, cinta keu Nabi, teungku, nyoe cinta keu Nabi. Adak jeuet bèk ngon nyoe mantong cinta. Ayo that hikmah peugah mulod. Sebab lam mulod nyoe cit kalon cukup le pahala rayeuk na lam mulod. Gara-gara tapeugah mulod, na tapeugah dakwah, ulôn lagèe tanyoe santunan aneuk yatim. Nyang tanyoe keunan santunan yatim. Ilôn kan barangkapeue cukup payah lôn tem. Masa yue jok-jok aneuk yatim nyan payah that lôn tem lôn. Ilôn lôn tem jok di seudeukah, bukan bèk jak jok yue bak man-man yatim lôn weueh. Weueh, weueh namanya yang weueh, weueh tak. Pasal ilôn banyak bukan hana ya, bukan dengan. Ilôn mama, kenapa ya mama, meninggal ma. Yang kejut nan kuah itu. Ya, tinggai kepada ayah, kita wajahmu. Kita kepada ayah. Bang pada ayah nan bak gurèe. Deuk-deuk droe. Rumoh ék bak kasô nan bidan. Barô ék kubloe kasô, bak laén kubloe kasô. Idong kukahet, kumeubeuet, barô rumoh ék bak kasô, meulinggai ureueng di luwa gampông. Dipeuduek lagèe ék kasô nyan. Li suyuek nyan ikheun kasô, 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 kasô nyan. Kheun awak nyan hai. Jok keumae di kasô nyan. Nyang keunyang ureueng ék bak kasô, sampai ureueng nyan, terima kasih dak keumae nyan. Bang tika, jok tika. Kedua pada yang ada pikir, subhanallah. Bukan. Ada katanya bi kali yatim kan? Ya, bi beri, kalau na beri tadi na jok sedekah. Itulah kemah. Masuk ramai tadi kalau dia. Nyan tanyoe ata tanyoe jok nyan pun lakèe meu'ah. Nyan kan walaupun jalan duek nan mampu kan. Ya, tajok duek nan mampu. Ilôn kan. Bak tajok amplop nyan sa, bak yatim padum lam amplop nyan. Duek na tajok yatim. Adak jeuet dak meunoe. Tanyoe buleuen mulod sagai Nabi santunan yatim. Di Nabi mulod nyoe, dan Nabi juga tu mulod tu. Maka disong ke deh. Jadi lagèe takheun mana yatim nyan cok nyoe, nyang keunan meubayang lôn keudua atas lam museum, mulod tu nyang kami. Jadi bèk lé nyan, bèk dia meunan sithon tiga. Kiban jih, bila peureulèe kan, nyoe keuh beuna tabentuk panitia nyan 3 minggu tiga, tajak rata rumoh, rata rumoh. Beuna ureueng jak peuting rupèe. Padum geujok, peue 5 ribèe kan yatim, peue 2 ribèe, paleng ubit reundi 2 ribèe, 5 ribèe, situ, ka sapat nyan. Tabloe lé kaméng saboh tu. Tasie lé kaméng, cok nyan kaméng, si kaméng, dah bagi kan yatim. Saboh sibuleuen tiga, atau 2 minggu tiga, cuk sapat lé péng lom tu. Tidak peureulèe, bukan meunoe tu. Nah, pikir ongkoh sapat. Kadang na ureueng nanti nyang teupat, kan? Peugah persen ureueng nyan. Tapi laén kita peugah. Nah, nyoe kali yatim, kali yatim nyoe persen ureueng laén tapi. Jadi cocok ju péng yatim, tabloe manok, takoh-koh manok, tabagi kali yatim nyan. Sebab kali yatim lakèe meu'ah, nanti dia jok amplop nyan, padum masuk dalam amplop. Nyoe kali ada nyang amplop, nanti dia jok péng kali yatim beutôi ribèe, tajok amplop, péng beutôi. Breuh saboh umpang ubit nyan. Nah, minyeuk lé. Man 100 ribèe uroe nyoe tajok kali yatim kan? Ci neueu péng 100 ribèe. Dan mita uroe nyoe péng 100 ribèe nyan dari peue hék ha. Nyoe ni kan? So kita péng 100 ribèe uroe nyoe kan TSLD kita bu. Ibu tahu TSLD? Dengan lidah. Dan mita 100 ribèe hék. Tapi péng 100 ribèe hana yue. Ureueng nyang na yue dalam péng 100 ribèe. Jameun 100 ribèe nyan beutôi uroe nyoe. Rukok mil 38. Peuti na péng 100 ribèe, rukok 38, tamah kèe saboh 2 ribèe, 40. Dan udah ka teubiet keudè, dah jeuet i espresso. Nyan kupi espresso nyan glah nyoe ubé noe rayeuk. Ubé noe. Nyang meuglah nyan cit ngon bibi nyang meurumpok dan cinta. Glah meurumpok nyan. Nyang keudua nyan, beutôi ié sikhan di dalam. Bukan hareuga prank kan? Kali geupeu. Padum bak, 40 ribèe, 20 ribèe. Nyan lhèe goe péng, 20. Ikan kuda, tacok péng 20 ribèe, tajak bak keudè, boh kupi 20 ribèe. Sikhan kini, boh lapang dah. Tapi ban tateubiet u keudè bak kafe uroe nyoe nyang ubé nyoe lhèe goe péng 20. Mai pat habéh péng 50, maka 60 ribèe. Tiga, kadang tapajoh mi lah. Meunyoe roh mi biang tapajoh. Meunyoe roh mi daging tapajoh. Kenapa ni? Nyang paling hati-hati tu, sampai habéh, nyang paling hati-hati. Nyang habéh urat, nyang tapajoh, ijak ngon. Pura-pura kena orang, itu apa ya? Itu kan hebat ngon, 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 ngon. Tak kurang, tak, oh, oh. Lah, lah. Karena kayu kayu ni, mana, mana, mana tu, tanya ni, dia tu. Padahai tanyoe dah bak mamèh di jaga-jaga ilmu. Mas, tanyoe ka jeuet mi, ka dah bak ni lah. Apa jauh mi? Jeuet cit lah. Ada, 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 du, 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 du. Jangan payah bak tes semua, dah, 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 dah. Yang hasil tak boleh, bu. 100 ribèe, di kusika tu, apa kena hasil, Cinggo tak tabang tu. Habéh péng 100 ribèe, ya kan? Dak udang dak jok aneuk yatim 100 ribèe, 100 ribèe jok aneuk yatim. Baik duit balon lah kamu. Balon 15 je dulu. Lakèe jago, lakèe bakso bakar. Ya aneuk yatim, nyang menang pun hai aneuk yatim. Mana habéh péng? Wah, nyang memang aneuk jok sedekah pun. Nah, apa apa? Apa yang nak? Udah apa? Balon, bakso bakar, habéh, habéh. 100 ribèe. Takkan mah, nyoe, nyoe peugah keunan, nyoe bukan jujur malam. Nyoe bèk apa dah, nyoe jujur. Meusti kan, 100 ribèe nyoe kan. Nyoe lôn dakwah keunan nyoe, takkan mah. Meusti lôn dakwah keunan nyoe, jujur kan 100 ribèe dulu. Minyeuk moto nyoe minyeuk solar payah antri. That nyoe meugreb. Teumpat di lagi antri. Panitia hék telepon. Ho ka turun. Lôn peugah lôn bak galon deungon ruang antri nyoe. That payah hék dan antri. Antri nyang minyeuk rata galon nyang minyeuk. Meusti panitia tunjukkan 100 ribèe keu lôn malam nyoe meusoe dakwah. Dakwah payah ucapkan dakwah. Meusti tunjuk 100 ribèe lôn ikhlas. Ikhlas. Mubacut hana guna. Meusti 100 ribèe jok keu. Mubacut hana guna. Dia belah dak, tak kena wujud 100 ribèe. Tapi bukan dalam pun sampai mati. Itu dah banyak, ya, kami pulang beli, beli kapai. Kapai dah dia. Nyoe keu nyang mita péng, lah, meunyoe mita péng keu ka jeuet tapatok. Pat pernah dakwah cit tanyoe teuka gata panitia nyang lôn patok, binoe ka lôn péng na. Teuma lôn peugah tanyoe kan muphom, 100 ribèe, laju kureueng. Tapi tajok bani yatim 100, thon keu baru tajok, ya, lôn peugah. Bèk ho laén meunan. Meunyoe meunan awak tabeukan mulod nyoe rayeuk that hikmah nyang lôn peugah. Rayeuk hikmah mulod. Tapi nyang paleng penting, lheueh tapeugah santunan aneuk yatim, ukeue dak dia kan, keu mulod nyoe, tapeugah lomba-lomba lom. Peue lomba? Peue lomba tapeugah? Akhé meunyoe 17 Agustus. Lomba azan tapeugah. Peugah lomba azan bri hadiah buleuen. Lomba azan. Keunan ureueng nyan awak Aceh nyang ikot lomba Arab na. Ada juara lima lhèe meurumpok, laén lima dua. Ibi péng lé awak Arab, lhèe koma peuet tu. 3,4 miliar sama dia, ijok péng. 3,4 miliar. Itu azan di Arab. Nyang gata di blang kuta, 340 boh hantom teujik. Ukeue peugah cit bukan lomba tu, lomba azan tu. Jadi, yo ho ketua pemuda ka laén. Ketua pemuda nyang na lam gampông Blang Kuta, tuléh nan aneuk muda lam kuta, Blang Kuta nyoe, tuléh nan mandum, lheueh tuléh nan muda dipèk bak meuseujid. Ijayang dipèk. Peugah bak aneuk muda wajéb azan sigoe rukoh. Ka hana sabe sumugét beutôi. Wajéb azan. Pahala ureueng azan cukôp rayeuk. Nabi sampai geudeungoe su silop. Keurupuk, keurupuk, keurupuk. Nabi donya geudeungoe su silop. Keurupuk, keurupuk. Geukheun lé Nabi bak sahabat. Hai, jih deuh su silop Bilal bin Rabah tamong syeuruga. Rupanya su silop trok donya. Apa kelebihan Bilal bin Rabah? Ureueng azan pertama dalam Islam. Sampai bukan lagi ka bak azan geuyue tuka ngon meuh. Meusti cakah kok cah lôn azan, hidup han kubi, hai kubi péng teuka, ha ék kulôn azan. Payah talupa, sampai keu bayar itu nyoe na meuh bila keuneuk cok meuh dua mayang beukah tapi lôn azan. Begitu besar pahala azan nyang ka dapeuet. Maka aneuk muda lam gampông nyoe Blang Kuta wajéb azan di dalam. Seuôt kheun ketua pemuda, meunyoe han ka tem azan lam gampông nyoe, teubiet lam gampông nyoe, bèk dua lé. Ulang ôt dah dua lé. Itu aneuk muda, lôn teungku su hana lagak. Ah, nyan laén cerita. Meunyoe hana lagak su, yue atô bak panitia. Yue peugah, nyang lagak-lagak su mugreb azan. Ureueng lagak bacut isya. Nyang reuloh that suboh. Nyang lagak su. Dia main ada dengan gulung kaki tiap malam, karat 2 buleuen ke buku baik betul. Hayya 'alas shalah. Mugreb. Ini yuk dalam. Hayya 'alas shalah. Isya, isya. Yang mana yang boleh pergi yang tak dulu. Jangan coba semua. Itu, itu, itu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Apa bingung, bingung, bingung. Bingung, bingung, bingung. Bingung, bingung. Oh! Salatu khairum minan naum, hana ka kheun. Ih, ni pada tua jo, ka tua. Mari jangan pukul dah. Betul, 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 pendek. Zaman nyoe kita geulom minyeuk. Betul, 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 kamu sulit, kamu. Oh, nyoe. Nah, guna azan di gogo telepon, ni mudah. Nah, ada mulut lagi, nah, ciceh dulu, ni malam na. Satu hari itu kata, karena ni malam, nah, di channel video, nah, alhamdulillah. Ha, lomba ni masih buka tu, lomba azan. Tu hadiah ni gula hadiah. Bila pernah yang ikut kan, yang muda, tu Honda tu. Honda yang ada curug tu dengki lah. Aspal baru tiga curug. Hadiah Honda, tapi yang negara-negara sungai ji, tak gaji, dua mesti kah azan mugreb tu kan. Nyoe ka dua ni, berarti dah azan mugreb. Nah, betul. Leubeh-leubeh meuseujid-meuseujid binéh jalan, dan ji meunan lam gampông. Musu lagak, keudeh susah, na ureueng seumayang, lagak beurangkat, dan beurangkat. Ureueng azan hana lagak, ureueng seumayang tidak. Tu dia. Belum ni lagak. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Eko benar. Ah, bukan lomba, lomba azan. Artinya lomba apa? Lomba tahfiz Quran. Ya, itu bukan lalu dia orang jawab. Di dalam bak TV ada punya jawab betul, nah, tadi apa yang saya tahu juz Quran. Sampai na ureueng, hai, ureueng di Jakarta, di Kuala Lumpur juga. Tunggu. Ayo nak kejadian bang, lupa, lupa jawab. Ilôn Jakarta, ureueng pekan, pekan ayu, uman bu. Aneuk ni umu 4 thôn jihafai Quran. Ukuran jihafai Quran pun dari keue u likot, dari likot, ibarat u keue pakai dalam je. Lôn tanyong umu dum thon, umu 4 thon. Hai tanyoe wajah padat deuh ilmu. Lôn kheun bak jih, umu 4 thon jihapai Quran lam Melayu lah. Leubeh hai gampông lôn dua. Itanyong di gampông lôn, padum thon umu? Inan padum thon umu? Umu 4 thon umu. I gampông lôn leubeh hai lom, umu 60 thon hai Fatihah. 60 thon Fatihah aja. Nyang baca Fatihah gaya di rumah padum biar ada semua lapdon. Ada tu di pun amin. Ukeue peugah lomba. Peugah lomba hafiz Quran. Bila peureulèe gabong, ureueng tuha tu, tuha-tuha tu. Gabong ngon miet ke? Tingkat-tingkat, dia peugah tingkat kanak-kanak, tingkat dewasa, tingkat orang tua, bèk. Saboh tingkat dulu. Lomba hafai Quran. Tahu tu hafiz Quran, hafai Quran. Meunyoe jeuet sijuz, bi péng 1 juta. 1 juta sijuz. 2 juz, 2 juz, 2 juta, 3 juz, 3 juta. Mak Quran 30 juz, meunyoe jihafai 30 juz, 30 juta, 2 juta. 30 juta ka tiket umrah. Nyang tuha-tuha, di meusikhan juz hanjeuet. Bri hadiah juz 10. Beuleu boh limong bacut Abu Bakar, rumah. Ini kan boh Tuhan. Itu kan lomba. Nah, akhirnya pun lomba, lomba tajwid main, cara seumanoe main, peugah main, seumayang main. Bukan lomba-lomba lain. Lomba Dalail Khairat. Lomba Yasin Fadilah. Ureueng inong, bukan lomba Yasin Fadilah. Itu nilai ureueng inong. Yasin Tahfiz. Ha, beujeuet Yasin. Yasin biasa nyang teuga banyak. Bèk kada Yasin lé, beujeuet apai Yasin. Dikeudi maté lampu, pluek maté lampu. Hana pèk lé, jika biasa. Bèk lagèe tanyoe lagèe meu'ah, bui tanyoe aneuk tanyoe, tajok bak dayah, aneuk pun geuyue baca Yasin dulu. Roh jih minggu tiga malam-malam Jumat, di kana Yasin di masjid. Di dayah nyan geuyue baca Yasin. Rupanya keuneuk hiburan bak turi teungku laén nyan kana ureueng lakèe. Ban lakèe ka meukawen. Ban meukawen meurumpok lakoe kon ureueng beuet, lakèe meu'ah, kon ureueng beuet, ban lakoe lakoe biasa. Dan murit peunibang masjid lah, tambah kafé lah. Pak nyang na kafé lah, mungkin Islam tinggai ju. Kayak kafé. Pane nyang baca Yasin, 25 thon ka meukawen, hantom ibu lé Yasin. Pajan baca Yasin, ngon watèe nilai lakoe. Nyan baru ingat Yasin kai. Lakoe kai peuék, nyang teugato ka seutôt ngon ija paték banyak. Nyang kualo duek mot. Ramoh bèk-bèk. Droeneuh malam bu. Peugah bèk neujak bak khanduri, buang boh pana. Ka meuninggai nyoe. Ilôn han patéh haba peurumoh. Bangon. 6 thon ka stroke. Ka meuninggai nyoe patéh haba peurumoh. Ilôn han patéh haba lôn. Ka meuninggai. Nyoe keunoe nyoe ka meuninggai. Buka pike lah, buka kredit kartu. Udah ureueng nyan bèk teucok éméng, udah bri teucok. Cara baru. Aduh, biar baik pula kau tanggung. Listrik kau bayar. Mandum buah belum, belum rusak. Ilôn mangat. Kupike lakoe na hutang. Teungoh pèk-pèk nyan geuseuôt inong di sampéng. Nur. Bèk kamoe lé Nur. Ka baca Yasin Nur. Tutoe lé Kak Nur, kah ni mangat hana maté lakoe. Ilôn sini pane maté malam pertama. Ka baca Yasin Nur. Bukan cok Yasin tu. Nyan, baru Yasin. 25 tahun hana Yasin. Nyan watèe nyang barô mat yatim, até susah, ulèe sakét. Lakoe meuninggai, peucah yatim. Watèe nonton ngon yatim. Bismillahirrahmanirrahim. Yatim. Yatim. Yatim, yatim, yatim. Anda ka lakoe yatim. Sudah bersambung. Yatim. Duh, duh. Duh, yatim. Kecil lagèe awak. Duh, yatim. Sambung. Yatim. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Ala siratim mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Baru amin lagi. Bang, ha. Geukheun lé ureueng tuha jameun alah bisa karena biasa. Pakon na banyak kon seumayang kon. Padahai peurintah seumayang awaknyan ka umu 7 thon, 10 thon. 10 thon seumayang di upok. Umu 7 thon seumayang. Nah, pakon umu banyak kan ka seumayang, pakon? Cit mungkin ya. Supaya nak biasa. Ban ka nyang miet ka biasa keuneuk. Aneuk miet ubeut mantong. Umu 3 thon. Ban geudong yah seumayang yak dong jih. Ban geudong ma seumayang yak dong jih seumayang. Pakon ka biasa. Aneuk miet muda nyoe. Muda nyoe. Ha? Ya Allah. Aci ni mah. Ha. Ladôm muda nyoe kan, ladôm kan, ni ijazah nunggu, contoh ijazah. Ni ijazah kan iduek bak bluko, iduek bak pos kan, kan ijazah. Ijazah dekat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Cit, cit meuseujid tu aja. Oh, soe-soe jeuet lé meuseujid. Ladôm teuh bak keudè, bak pos, bak, ya Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bak pos jaga, cit lé meuseujid uroe Jumat. Teukeunong mi ureueng peunoh lam meuseujid. Nyang hana biasa na peutak até, beurama. Na ureueng ada nyoe. Alèh ka panyang that tuwoe, alèh memang bukan jin. Kata dia, "Hayya 'alas shalah." Allahu Akbar. Wah, ya Allah, Allahu Akbar. Tanda hana membaca itu hana biasa. Sidroe ureueng dilantik jeuet keu pejabat, jeuet keu bupati, jeuet keu camat, jeuet keu geuchik. Meunyoe mental hana kuat, hana peureulèe. Cok buku, tuléh keureutah dua ôn, nyang keuneuk pidato malam nyoe beurubah keureutah. Geumat di keureutah, geumat keureutah tu ureueng keureutah, keureutah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penghormatan Tuhan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Penghormatan Nabi Muhammad. Itu selawat saya. Yang kita muliakan Allah Subhanahu wa Taala. Dan juga meutuléh nyan bapak, tuléh tu, bapak itu angka dua. Sebenarnya bacaan ni bapak-bapak. Biasanya bacaan ni bapak dua. Ibu dua. Ini kan jaga sama ayo betul. Maka ibadat lagi kan. Ya, kan. Maka peubuet lomba ukeue, lomba Yasin, lomba azan, bukan lomba-lomba. Akhirnya baru tapeugah santunan aneuk yatim. Nyan dia boleh malu. Bukan santunan yatim ke tadi. Ilong kan? Seperti lagèe tanyoe setuju hai kagak. Cuma yang lebih mantap lah, bang, itu baru. Ukeue nyan bèk lé ateueh nyan jadi sandungan. Kiban cit, mana yang kata bèk jadi bantuan kan? Meunyoe tabantu ma, pembantu mana ni? Meunyoe tabantu aneuk mantong, kan tabantu ma. Beujeuet geubantu, tabantu ma, kan tabantu aneuk. Pak Keuchik ukeue, ha, Pak Keuchik. Bakat keuneuk miet muda mandum kan tabloe, bila peureulèe kan sapat pai mandum, nyang ma yatim dijak ukeue. Jak mandum ma yatim mandum. Saya lé Pak Keuchik, droeneuh bu buta kamoe bantu. Beutôi lé ureueng inong lôn Pak Keuchik, nyang meunoe Pak Keuchik. Na lôn meukat-meukat, lôn hawa that meukat gorengan Pak Keuchik. Uroe nyoe lôn kalon bak binéh jalan nyan, bisa tabôh ka tempe-tempe nyan, gorengan nyan, tahu isi. Rencana meunan rezeki nyan lôn buka usaha Pak Keuchik. Oh, gèt lé Pak Keuchik. Nyoe kamoe peugöt, kamoe mita kayèe-kayèe, tapeugöt keudè mobil nyoe. 2 meter rayeuk atau 2 meter seungoh. Tapeudap beutôi, nyang tabi beulangong saboh droeneuh, teupeung, tempe, tahu, pisang. Jadi, geumeukat jih nyan, geumeukat, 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 tanyong ni. Jadi, singoh sijak lé lom, geumeukat lé lom, memang ka na manfaat, beutôi-beutôi bantu lé yatim. Gara-gara ka bantu ma. Dan nyang sidroe puta ka, ilôn Pak Keuchik rencana, nyang meunoe Pak Keuchik, lôn jeuet lôn meucok-meucok bacut Pak Keuchik, dan keu lôn mengenal rezeki, lôn bloe mesin jahit, ka bloe mesin jahit lôn. Beutôi dan ada ilôn Pak Keuchik, lôn buka laundry Pak Keuchik. Oh, mesin cuci ka bloe dua boh. Ha, jok-jok ke rumah nyan, buka mesin cuci, karena membantu anu dia. Tapi nyang urang nyang sidroe minggu, beutôi, ilôn hana payah beutôi Pak Keuchik. PKH ka na bak bintéh rumoh. Boh manok ka ijok, saka ka na, minyeuk ka na. Nyang dalam na buta, dia baru. Nyang dalam na, nyang ke belanja. Nyang dalam na, ulama lagi. Nah, Pak Haji, dia, Pak Haji. Oh, muda ka. Dia bertungkak, ya, udah apa dapat. Lah, bloe kaméng-kaméng nyang bri, bloe kaméng, jok kaméng, jok kaméng, kaméng jok kaméng dara. Kata jok kaméng nyan peureulèe, peureulèe pajoh bri. Hana pat dipeugah. Oh, na pajoh hai, lara, lara kaméng. Itu hana. Mana pajoh kaméng dara tu, bukan hana kaméng agam, di mana? Hana pun pajoh kaméng dara lain tu. Jadi, bukan kaméng tetangga. Oh, kaméng. Peugah lagèe nyan, baru tapeugah dakwah maulid. Ka lé, nyoe beutôi, nyoe beutôi. Nyoe beutôi, nyoe dakwah kan mana dia? Bukan tahu sih, pokok dua, gitu, bèk. Nanti lewat boleh. Nyoe bagi kan? Nah, itu yang sudah pulang. Bukan. Jadi, yang paling penting malam nyoe, cenderung. Nah, pakon tapeurayeuk Maulud Nabi? Rupanya, bila uroe nyang geupeugah Allah dari uroe phon jeuet donya sampai kiamat, uroe nyang paleng brat lam donya nyoe nyan uroe lahé Nabi. Aci nyoe lôn peugah uroe-uroe brat ilèe. Uroe nyang paleng brat keu geutanyoe umat Nabi, uroe lahé Nabi. Keu Nabi Muhammad nyang gèt uroe, keu Nabi kon uroe lahé. Keu Nabi Muhammad nyang gèt Isra dan Mi'raj. Pakon keu Nabi gèt Isra Mi'raj, Nabi neukalon Allah deungon mata ulèe. Maka untuk Nabi pribadi, uroe paleng gèt uroe Isra dan Mi'raj. Keu tanyoe umat Nabi nyang paleng gèt uroe lahé Nabi. Nyang keudua Isra dan Mi'raj. Nyang keulhèe Lailatul Qadar. Geutanyong lé ureueng Lailatul Qadar ngon lahé Nabi soe gèt? Mantong gèt lahé Nabi. Sabab lahé Nabi, Allah neukheun, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu aflak." Adak bukan karena gata Muhammad, sapeue hana peugèt. Meunyoe hana lahé Nabi, hana Lailatul Qadar. Meunyoe meunan keu geutanyoe nyang paleng gèt uroe lahé Nabi. Geutôi lé ureueng hai Lailatul Qadar tu ka deungoe kana treun malaikat, man lahé Nabi hana. Lôn peugah keu cerita lahé Nabi tu. Ci deungoe, peugah cerita lahé Nabi. Watèe malam lahé Nabi, ci deungoe, lôn beutôi teumpat peugah malam nyoe. Watèe malam lahé Nabi, malam nyan seumut teungoh binatang meusaboh lé. Jadi ku lé. Nak dong jadi ku. Ini bukan nak. Agak buang bulan. Asai lahé Nabi binatang nyan asai meuteumé. Asai lahé tanyoe asai meuteumé. Malam lahé Nabi. Tanazzalul malaikatu warruh. Nyang meuhi beudôh ulée. Kadang ulée tapi ulée. Ka. Bapak nyang kan keu tanazzalul malaikatu. Toh langét geukheun malaikat, meukeuriong malaikat, dia macam keutan geukheun mandum geubuka sayeuep malaikat. Toh langét. Sakira na ureueng geubuka kan, geubuka kitab, sakira na ureueng geucok anoe keuneuk bak jaroe. Geubuka pintoe langét, ya Allah, geuti anoe, kru geuti anoe. Hareup bunoe, hareup. Maka meutinjeuet sayeuep malaikat, meulapéh sayeuep malaikat, hai jimeungeut keunoe bumoe. Maka teuh lahé Nabi jén meusaboh likeue. Di jén jipeugah bak malaikat, "Ka treun nyan." Ikeu lagèe laén hanjeuet ka treun nyan, brat meupimpin dunia. Maka jén meusaboh lé jak keu lahé Nabi. Jadi lahé Nabi hana geumoe. Keu lahé Nabi hana geumoe. Man maka lahé tanyoe tamoe awai preh lagèe. Itanyoe bandum moe. Keu lahé nyoe bandum moe. Nyang phon that moe cit ma lé. Jika nyang aduh. Aduh. Nyang na ureueng jak, nyang singoh-ngoh lom. Alé, alé, bulé, yo lagèe ka, bulé. Sakét, sakét, bulé. Meunan di laén, ada yang lom, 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 lom. Na ureueng keu lom, lom, bukan dari lakukan. Padum boh ka ingat nyoe, peuet boh inong ban peuet hawa kuagam lom kawan. Padum boh ingat, lhèe ribu agam ban hawa inong lom kawan. Jadi ureueng inong ban teungoh sakét, ingat, amun sakét aduh. Ureueng inong geupeugah lé Allah akai paneuk. Kon hana akai, hana akai bunoe. Paneuk akai, jadi cit dum na ramé ureueng beuet ureueng inong. Dan tajak sama dengan ureueng inong, bak dayah. Tapi padum droe ureueng inong nyang sanggob peubuet. Nyang tampil peugah dayah, nyang jeuet peunyeto ureueng inong. Jadi, ureueng jeuet di dunia nyang biasa, nyang cicok sidroe ureueng inong nyang jeuet peunyeto. Cut Fatimah lam pusaka, Abu, kan? Ya, cit lam Fatimah, Cut Fatimah lam pusaka, nyan memang na ilmu. Nah, sebenarnya nyang na pidato-pidato laén, mana lah? Cut Fatimah lam pusaka jak pidato rata, lôn deungoe bak ureueng chik dua awai peugah nyan, dan dia ureueng agam pidato. Cut Fatimah lam pusaka. Kan lawét nyoe, cut lawét nyoe lam pusaka itu. Ureueng inong, ni na ureueng inong cara. Kita dengar sejarah ulama-ulama agam, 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 macam nyang lain nyoe, saboh kita dengar dalam sejarah, nyang keu Rabi'ah Adawiyah, saboh lain nyoe. Nyan nyang na saleh. Nyang teupeugah dalam kitab, sekira na Nabi inong, nyan Rabi'ah Adawiyah nyan jeuet Nabi. Sekira na Nabi inong, malah hana Nabi inong. Nyang meunan agam, inong panyöt seunsei. Maka pikiran panyang kamoe agam, cit dulu ada beurangkapat ureueng inong, baik pula saudara ureueng inong ureueng agam. Ramé ureueng inong. Bak dakwah nyan ramé ureueng inong ureueng agam. Ramé ureueng inong. Bak kuliah ramé ureueng inong ureueng agam. Ramé ureueng inong. Bak dayah ramé ureueng inong ureueng agam. Ramé ureueng inong. Dumpat ramé ureueng inong. Kipat tu. Lam penjara ramé ureueng inong ureueng agam. Cit nyan ureueng agam. Jinan kipat ramé ureueng. Tapi lam penjara na ureueng agam na beutôi inong hebat terus. Pakon nyang na kamoe agam lam penjara? Kamoe agam pikiran banyak. Di kamoe nyang pertama meuseuleusoe watèe meukawen, kita ke peurumoh. Dengan peurumoh, pakai gana. Kita pat pindah, hok tujoh aneuk miet, kita ke pèng, kita ke peurumoh. Lapan di rumoh. Aneuk miet tujoh, peurumoh sidroe, lapan, tanyoe sidroe, sikureueng, tanyoe sidroe, di ibu lapan droe. Tamah cucoe lom nyang beugura kan na inong saboh di kawen ka peuet boh tadi cre ko ai ho ai boh lemari di ko tu di puan di peuet tu. Saboh kan bola. Tuan nama tuan di dalam menilai kau nyanyi dia korban. Meulayu pemain bola berubah hakim kali. Na adék ipar lam saboh watèe di sisi laén, buah lam adék, oh ya Allah, coba Allah, coba awak cinta. Sidroe di kami sampai 2 malam kamoe agam hana deungoe pike, mudah ilmu. Kita sebagai kamoe agam. Maka banyak dah pikiran kamoe agam. Ureueng nyan banyak pikiran. Sebagai ureueng. Ureueng nyan dah sebagai kamoe agam. Kamoe agam ada umur yang buat dah, umur ni. Ka, aci kala ureueng nyan banyak pikiran. Ni contoh. Watèe musém batèe inci meureueng-reueng. Watèe musém batèe inci. Gabu ureueng saboh. Di Jakarta, di Tanah Abang, na pasai-pasai batèe inci. Inci meululu batèe inci. Lôn tuan jak keudeh, itu Masjid Istiqlal batèe inci dekat. Lôn bloe tu, lôn jak bak keudè, lôn po keudè di Jakarta, kalau dulu. Jak mak dulu. Ini tadi ada, Pak. Mana ada tadi itu urusan, Pak? Rupanya teuh sibuk batèe inci meugah dan sampai lam gampông nyoe peugah nyoe teuh rasok kan nyoe Sulaiman Kurung. Meugah batèe giok Inagan Raya, sampai Inagan Raya dalam masjid, masjid giok Inagan. Aleueng giok itu. Aleueng giok balik batèe giok. Ureueng nyan jak sudah batèe giok. Beudôh ureueng di Blang Kuta na péng na 5 juta saja. Geubeudôh geuék LRT lé ho makan kan ta batèe. Geupuwoe batèe lah tikang dulu batèe. Peuet juta teuh duit péng. Troh bunoe gata peugah batèe ji, watèe jeuet keu batèe, takon jilok sola. Ka sola. Bak di malam ijai lé peurumoh, "Bang, seudeh péng, Bang, meuseureutoh ribèe nyak bilak bloe saka, lôn bloe teupok, hana péng." Péng 5 juta baroe saat nyoe hana ba, Bang. Aku peugah batèe nyoe, Bang, batèe. Peurumoh batèe lagèe ka jiunyek-unyek bacut, nyoe meunan, nyoe batèe. Pajoh batèe. Nyang muphom lé ka gadôh batèe nyan, sang jeuet tapajoh batèe nyan. Aneuk miet deuh, aneuk miet adoe nyan. Ina kok hai deuh, bak unyek-unyek geugam boh, oh, puam, oh, peurumoh. Bak binéh mata teumbuk meusola nyan. Puam, berubah meuputa-puta peurumoh. Geutumbok meusola, itu jadi pertama. Ureueng inong deungon poh bak lakoe geumuon hai poh irama. Irama pun bayar timpuri. Tak kencang irama ni. Pempenuh. Apa dia tak tarik? Irama. Ya, na 10 minit dah irama. Baru kembali kepada irama Sabah. Poh 12 malam makin ramai. Poh Isya. Poh 12 lingku watèe nyan irama burung mau bak jerah. Nyang keuneuk nyoe. Ha, keuneuk tujoh sampai juga. Nyan dilakoe di poh rumoh hana éh rumoh, ikeudeh bak galak ni. Baru nyan ni. Tahu pi putih. Beudôh sideh wéh-wéh ka kalon lam musala nyan, nyan. Tapi dua ke, nyan dia. Nyan siuroe, dua uroe, lhèe uroe nyan hana puwoe rumoh nyan. Hana puwoe rumoh. Ureueng peuet geusewa lakoe. Geukheun bak peurumoh. Apakah kupi dua nyan? Beutôi peurumoh. Ini, ini, ini. Bak, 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 bung. Ayo, bak. Nyang dua uroe. Nyang tiga minggu, geukheun lakoe. Ajak keunan u blang dalam, ya. Ya, pajoh bakso, ya. Ya. Manoe-manoe ju boh udah. Nyang bak biru nyan beuteubai tu boh. Cok kata-kata. Hai, niko na guru ibadah kau, kubeh bak bakso. Meureumpok le. Ikaya le bingung. Eh, ni, takat muka ni. Muka damé. Ada yang dolar kan ni. Ini bintang kan masa. Ini juga kalau dengan sudah minggu kedua. Yang ini sakit lahir kan sakit kita. Kan kira udah banyak kan. Apa boleh lahir? Bak sakit kan ingat lebih-lebih. Hampir boleh. Oke, boleh, boleh. Nyan beutôi bapak ngon bèk ka peulahé namanya, Bu. Kèe ka lheueh sakét, sakét, sakét. Tapi apa dia bagus, Bu? Jangan melahirkan. Sakit sekali, aku sudah rasa hampir mati kita. Pekak dia mati nang bèk peulahé, Bu, bèk peulahé. Hana rasa yang peulahé, lalu. Hana kau peulahé. Ini anu, asal daripada tadi lahé, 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 lahé. Mati, 17, lahé, lahé. Jadi, leubeh ramé ureueng lahé ngon ureueng lahé. Meunyoe lahé siuroe siribèe, maté ureueng beutôi. Leubeh lahé, lahé ngon kumbu, sigoe lahé kumbu, cit ka dalam kampung, dalam kampung, lahé, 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 cuk, maté ureueng. Nyang meunan hadirin yang berbahagia, ka, ada lahé lebih pupuk ka keunan. Ka, itu dia lahé dia. Yang pertama, mak dia ngomong, "Aduh, aduh," ya. Akhirnya, mak dia, Rupanya na mak tuan di, di mak tuan di. Di mak tuan, kata mak dia. Ini pun telepon aku. Telepon, apa ya? Aku telepon, telepon, apa ya? Ini lahirnya, padahal mak nyoe, pertama mak lahir nyoe, kedua mak rawat bayu. Nyang keulhèe, mak tuan. Nyang keupeuet, mak bidan. Mak bidan di rumoh. Beutôi mak bidan. Mak bidan berarti apa? Dan lahé nyoe. Meunan lahé nyoe, pruet lahé. Nyang memang lahé jak burung-burung memang. Ibu ureueng di rumoh brek ju brek. Makin tulang makin halus. Ijai burung wei. Ibu kamu ada. Ibu ada burung. Iban hantar pemain game sorot. Awak judi online lah ni, Mak. Burung-burung. Ijak saya mau malam ni. Lahé nyoe, berat kamu dia beri umar, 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 umar. Hantar mau di doktor, imat kaki, hidung, hidung, beutama. Nyoe, aneuk miet nyang lahé lam sakét, imat kaki, hidung di doktor. Beutama, pakon nyang hana tamong, dia bisu juga. Mau. Itu yang ada pakai, aneuk miet nyang lahé, ilmu sabar, nyoe yang pakai. Aneuk miet nyang lahé, umar, umar, umar. Awak Aceh, umar. Awak Jawa, umar. Awak Cina, umar. Awak Arab, umar. Awak Inggris, umar. Bahasa lain, cukup. Ada ni bahasa lain, ilmu lain. Ureueng Aceh, umar, umar, umar. Awak Jawa, piko, ocong. Piko, ocong, tak pernah sih saya dulu. Dia punya fungsi, dan fungsi. Dia awak Arab, baru dia, ayyuhallazina amanu. Nah, dia Amerika, baru, "I love you." Tapi watèe mo sabar. Dan, ya, bahkan aneuk miet lahé bak ureueng inong, ci jaweueb tu. Kalau yang dijawab, anda berhak mendapatkan hadiah 1 juta rupiah. Pajak ditanggung pemenang 2 juta. Nama kau, kau ni kena ada apa? Nama kau, kau ada pegang. Bahkan aneuk miet lahé bak ureueng inong, ureueng inong nyan halôh kulét, halôh peurasaan. Ureueng inong ladôm, kulét ureueng inong ladôm. Jimat kulét ureueng inong beda. Ureueng agam nyang putéh jimat kulét gata. Ureueng inong bintang kulét halus beda. Tapi jak tai limo ni, bicok ni, bicok. Dua, itu pulang kamu ni, na jemput, na kena. Alamak, bukan, bukan. Ureueng inong halus perasaan. Itu ureueng inong nyan beuôt. Salah beuôt dekat kamu. Alhamdulillah. Aduh. Aku ayah dia tu. Dekat betul punya aku beri. Alhamdulillah. Maka halus kulét, halus perasaan. Ureueng namiet lahé, nah, lahé namiet. Imoe namiet. Nyan imoe namiet irama saban, tapi permasalahan laén. Itu bunoe lebih. Masalah laén. Mungkin namiet gerak. Ada gerak di imoe. Onga, onga, onga. Ureueng nyang geupeu nyoe gerak, geucok geubili. Seungab kan? Onga, onga. Oh, dia aneuk mama, aneuk mama ada leupeh pisang, geucok bu geutuleung. Akhirnya onga, onga, sakét pruet lagèe aneuk mama, geucok nilai putéh dulu. Padahai ceuleue. Sakét pruet, dia gerak. Inoe saban. Onga, onga, onga. Tapi ureueng inong geudeupeue. Geudeupeue. Adak meunyoe laén-laén, mangat ka tanda. Mesti dia gerak. Onga, onga, onga. Nyan gerak. Udah tu. Kata-kata pun baru onge, onge. Nyan, tapi laén masalah, saban pun imoe saban, masalah laén geuteupeue lé ureueng nyan. Meusti geupeulahé bak kamoe agam. Tiroe lhèe boh meunan. Agam geupeulahé lé namiet, tacok namiet, putèh gata. Rot deh, onge, onge. Aneuk nyan sakét pruet. Oh, tak ada yang mana, kupi tadi. Onge, onge. Sangat espresso. Onge, onge. Kupi boh manok lagi. Onge, onge. Samsu kopi. Onge, onge. Nah, apa yuk? Onge. Aneuk, ini sakét pruet. Apa? Tak ada terbang awak, kan langsung lagi, mana? Bukan, apa tu cerita? Até lahé tanyoe mandum bau. Ureueng nyang göt, tanda-tanda ureueng göt. Até lahé kan bau ureueng. Beungkée ureueng talahé lé. Nyan nyang göt. Padahai bau, watèe meuninggai. Talahé beungkée bau. Ha, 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 ha. Talahé, oke, ya. Oke, alhamdulillah. Di masjid, ha, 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 ha. Kalau sama masyarakat tahu, ha? Apa yang tahu, PKH tahu, tahu. Watèe lahé kheun ureueng, pajan imoe, watèe meuninggai. Gak pengumuman. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang ke rahmatullah walét geutanyoe. Ka geutinggai geutanyoe lheueh seumayang suboh. Imoe, ya Allah. Ka geujok pulang walét kamoe, ya Allah. Kamoe jak kamoe, ya Allah. Soe seumeubeuet kamoe, ya Allah. Soe peugah sawoe kamoe, dia bri kuasa. Jinoe nyan nyang na pèk-pèk kamoe jih. Udah aneuk-aneuk di donya, ya Allah. Seumeubeuet gobnyan geujok pulang. Beutôi geujok pulang sudah masa gampông. Limong ureueng bina meuninggai Abu Musa, limong ureueng meuninggai Yusuf, limong ureueng meuninggai Abu Damdan, limong ureueng lah saboh Aceh. Ureueng lah. Kita nyoe kan watèe lahé, watèe meuninggai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bulan si Bulan, bulan kuta, ka tinggai tanyoe buka. Tiga puluh. Sayang lebar. trép, ka talakée nyoe han mati. That trép ka preh-preh jih, beutôi po buleuen. Nyoe ka lewat jih, nyoe dak kompor gas, dak peuduek di luwa. Alhamdulillah. Lewat. Tapi maté nyoe seunang kok. Bèk meunan, maté nyoe beususah kok. Nyan ureueng nyang göt udép, nyoe beuseunang kok. Nyan, jadi nyang beureubat. Ka? Apa tu cerita? Ada mana itu cerita lain juga. Teuka Nabi, teuka Nabi seunang, seunang. Terus malaikat lalu kirim bidan ya Allah dua droe. Nah, nyang peugah peue? Peuet droe bidan Nabi. Soe? Siti Hawa, Siti Sarah, Siti Maryam, artinya Asia, nyan peugah peuet. Tapi lam kitab Barzanji dua peuet. حضر أمه ليلة مولده آسية ومريم. Terus, Asiah dan Maryam. Maryam nyan mak Nabi Isa. Asiah peurumoh Imam Syafi'i. Iya, bukan, bukan. Bukan, bukan, bukan. Umur Asiah peurumoh Imam Syafi'i. Asiah peurumoh Fir'aun. Fir'aun nyan, nyan bukan cerita kat Fir'aun. Pokoknya, bukan hanya pun, bukan pun beda. Lah, Fir'aun, Fir'aun. Fir'aun, Fir'aun. Fir'aun nyan yah jih bernama Musa. Yah Fir'aun Musa nyan. Jadi Musa nyan meukawen deungon ma Fir'aun. Dia meukawen dua. That trép meukawen, hana aneuk. Meusaboh kan aneuk. Trép, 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 trép. Nyan bak saboh uroe, yah Fir'aun nyan ikalon keu unta, saboh unta keuneuk céh aneuk. Unta takheun lé, unta ulu, unta ulu. Ibeudôh nyan Mus'ab nyan ingat, unta nyoe keuneuk na aneuk. Peurumoh lôn hana aneuk. Meunyoe meunan nyoe peurumoh lôn hana aneuk, jih keuneuk na aneuk, jih bèk na aneuk. Beudôh Mus'ab cok kayèe gincu sikrek meucok unta. Plu icok. Watèe jicok unta nyan geumaté, deungon izin Allah, unta nyan jipeugah haba ngon bahasa manusia. Ikheun lé unta nyan, "Mus'ab." Meukeusud lé ureueng, mungken unta jipeugah haba, teuh buet Tuhan. Meu cicém mantong jipeugah haba. Ureueng nyoe tiong nyan jipeugah haba kan. Teutajak bak rumoh gob keunan tiong lé Jibril. "Assalamualaikum, assalamualaikum." "Haba, haba, iyo, iyo, iyo." Jipeugah haba. Ma unta nyan jipeugah haba, ikheun lé unta nyan, "Mus'ab, brok that até kah, iri that kah, dengki that kah. Lôn keuneuk na aneuk, peurumoh kah hana aneuk, keupeue kapoh lôn? Brok that até kah, iri that kah, dengki that kah, kapreh lôn." Nyan bahasa kapreh. Kapreh nyan ka na ubat preh. Ka teuke kapreh nyang paling kapreh. Akan na lagèe na ureueng kadang nyan beungèh keu dakwah, ureueng teungku neupreh. Pak ubat. Ikah pak kapreh, dia kata nyang lôn, ka neupreh lôn. Kah pak kapreh. Idong nyang kapreh, lôn rano nombor. Ka. Ikheun lé unta nyan bunoe watèe icok, kapreh tu. Allah akan geupeulahé aneuk keu kah, aneuk kah nyan jipeukrah neuraka. Na deungoe, eh? Ka maksud lôn haba tadi na leubeh mantap. Ikheun lé unta brok that até kah, iri that kah, dengki that kah, lôn keuneuk céh aneuk. Peurumoh kah hana aneuk, keupeue kapoh lôn, kapreh tu. Allah geupeulahé aneuk kah, aneuk kah jipeukrah neuraka. Nyan lhèe macam nyan. Brok that até, iri, dengki. Nyang keujeuet geupeulahé Allah, peurumoh nyan brok até. Dengki jih atau neraka. Meunyoe meunan, meunyoe na sifeuet nyoe lhèe macam bak tanyoe, iri, dengki, brôk até, Allah geupeulahé aneuk tanyoe, aneuk tanyoe nyan jeuet keu asoe nuraka. Geuseuôt lé ureueng lam kuta, "Hai teungku, lôn hana aneuk, kusoe lam nuraka." Geuseuôt laju. Brôk até, nyan jih aneuk tanyoe hai tem malém, pasal ma hai brôk até. Yah brôk até, ramé kalon teungku sigoe geuba ulang ngon teungku pèk-pèk yah. Peugah bak gob, aneuk-aneuk bak beuet ublang ya bak. Nah, seulamat bak blang pada baca, hai bang Rehan. Nyan bakti taat keu gurèe jih. Nyan geuba-ba ulang lé teungku mandum sukses. Kamoe nyang beuet-beuet nyoe insya Allah duduk lom. Kamoe ka teurasa lam ulang geuba lé gurèe. Geubukok macam saban keu gurèe. Alhamdulillah. Geupeugah lé Allah, ka teumeu'en moto, ka teumeu'en peugah rumoh rayeuk uroe nyoe. Nyang jipeugah dayah sukses dayah, taat keu gurèe. Beugöt akai, keudéh bak dayah, aneuk na bak dayah, meutai juba makanan beugöt, geusayang keu ureueng beuet. Teukeubah makanan, teukeubah paih-paih that, teuduloe bu geubloe, beuleubeh bacut kheun bak aneuk-aneuk. Nyoe bu keu kah, nyoe nyang leubeh seudeukah deungon. Nyoe makanan aneuk, na boh kayèe rumoh, boh alboh, boh kuikeuet, na boh-boh rambot geupot aneuk, nyoe pat aneuk, nyoe bagi aneuk. Jok keu aneuk yatim lam kawan. Jak u dayah, jok aneuk bak rumoh aneuk. Nyoe pat aneuk. Nyoe aneuk jak neujok. Nyoe kan, nyoe pat, nyoe makanan. Nyoe aneuk, nyoe péng, nyoe makanan. Nyoe langsung beugadoh, beugadoh, beugadoh. Nah, kali nyoe ada sampai beugadoh, besok dengar. Isong beugadoh, dengan alhamdulillah. Nah, 3 minggu yang depan lah, mak, nang keren, hai péng beugadoh, beugadoh. Beugadoh. Nyan naga. Teurijak di meunyoe breueh leubeh. Peugah aneuk, jok keu saboh mok keupo aneuk. Ya, nyan insya Allah. Peugah ngon aneuk buah, nyoe keu gurèe, jok aneuk buah beuh, nyoe péng keu kah, nyoe jok keu gurèe, keu gurèe, beuet jok seudeukah tabi di rumoh. Jok di situ leubeh, nyoe na deungoe. Nah, nah. Nyoe na deungoe, nyoe na. Banyak, banyak. Bucong kèe. Coba deh, bucong, ya. Nyang tu yatim, Bu. Taat keu gurèe. Ada undang orang nyoe ada nyang bucong. Peugah kan. Ada buku gurèe sampai dalam tu. Ini ada yang malam tu. Ini yang mana-mana dia, dia, dia. Ada barang yang dia punya. Kenapa? Kenapa? Aku kayak, Mana suami? Tak pulang lagi, Pak. Berapa lama tak pulang, tak pulang? Udah 2 tahun. Oh, Untung lagi dari perintah. Itu perutnya kok besar itu. Ini apa, apa? Apa, apa? Punya konek di wifi. Hai, benar, Ustaz. Ini tak brôk até. Tak brôk até. Tak, ikut Ustaz ya. Brôk até, iri that, dengki that. Sampai pun Allah geupeulahé aneuk keu kah, aneuk kah jeuet keu kayèe keurak nuraka. Nyang maté undang, hana trép dudoe mumè peurumoh Mus'ab. Nyoe mak ma Fir'aun. Watèe lhèe mumè meulahé aneuk agam lagi, baru tiba. Minggu keunan, sorangan wali. Itu nama Fir'aun. Wali. Jangan salah-salah masuk. Bèk na ureueng nyang teulibat, ka trok balek, ku Fir'aun jih. Jadi walid, no, walidun seorang ayah. Walidun, walad anak, maulid anak yang dilahirkan. Jadi bahasa Arab itu lagèe amin. Amin nyan nyang padum boh makna amin. Na makna amin yang pertama amanah. Nabi Muhammad digelar dengan Al-Amin. Ureueng nyang na amanah. Amin, amanah. Yang kedua, amin nyan aman. Nabi Ibrahim duduek bak saboh Ka'bah, duduek bak Ka'bah, meudoa, "Rabbi ij'al hadza baladan amina." Ya Allah, neupeugöt nanggroe nyoe amina, amin, aman, neupeugöt nanggroe nyoe nanggroe nyang Aman, amin cit, aman makna. Saboh teuk a panyang, mim panyang. Nyan baru terima olehmu. Lagèe lam seumayang, dan baca Fatihah. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kiban tu? Amin. A panyang, mim panyang. Nyan baru terima olehmu, ya Allah. Terima kasih beutôi, ya Allah. Di panyang a, panyang mim. Tapi nyang amin jumlah mungkin aman tu. Maka na ureueng saya meudoa, ibu, fa'alal bala, ya Allah, itu jauh bala, ya Allah. Amin, aman, ya Allah. Ibu, fa'alal bala, ya Allah, amin, aman, ya Allah, aman, aman. Beutôi malaikat nyan beutôi bukan. Aku bala aku aman. Dan apa tantu lé berdua. Jadi bahasa Arab itu kan. Ini kalau bahasa Aceh ini bak pulah saya dulu. Uet ngon uet, pat beda? Uet ngon uet, pat beda? Jauh dah beda, bahasa tak tepat. Uet bak ujong lidah, uet dalam uet. Pun bukan yang kubuet ban Honda, kubuet dia macam tu, ban Honda macam tu, kubuet ban Honda. Pun bukan yang kubuet ban Honda, dia tak tahu Honda. Ya, hai itu bahasa Arab. Jadi kan, rupanya dia nan Fir'aun. Rupanya meunan lahé Fir'aun bak rayeuk jih meuninggai ayah. Meuninggai. Hobi Fir'aun nan dipeungeut meujudi. Meujudi, hobi Fir'aun meujudi, meujudi sampai-sampai. Geubeudôh mak éh jak tham jih. Wali. Jak maté. Wali. Bèk kameujudi sabe. Meunyoe kameujudi sabe, habéh hareuta ayah. Idol itu wali kan. Ana unun nafsi. Ya. Ana unun nafsi. Lôn ana saya. Un, aku ini bisa mengurus diriku, bak. Lôn kuatur droe. Itu bak ma. Lôn kuatur droe, dan atur droe. Rupanya meujudi sabe-sabe, meujudi sabe-sabe, rupanya tayue. Habéh hareuta ayah. Dudoe plueng tu, plueng dari kampung, tinggai kampung-kampung. Dudoe rupanya geupeukaya lé, ya Allah, watèe jikaya, jeuet raja, karena itu watèe plueng nyan sir, farra yafirru sir. Sir artinya lari. Isambong keudéh ureueng, siapa dia? Fir'aun. Un, sir artinya lari. Un, itu guna mai, ana unun nafsi, orang yang lari dan bisa mengurus dirinya. Ya, dia kerajaan. Ureueng nyang plueng pernah plueng di kampung, dia itu atur droe katanya. Dia kerajaan. Ya, meunyoe meunan hobi Fir'aun judi. Nyan jadi ureueng meujudi lam dunia, akhirat Fir'aun. Jadi Fir'aun nyan bukan Fir'aun, Fir'aun. Meusti na nyang muda nyang na di blang kuta nyan meujudi. I meujudi sabe-sabe. Hana kadang-kadang judi maté, maté di lam judi maté, ya. Nyan jinoe di akhirat Fir'aun leubeh. Di geuhôi Tuhan Fir'aun lam kuta. Oh, lam kuta. Fir'aun lam kuta kuno. Geubri nyang Fir'aun lam dunia empat dua hijau. Nyoe nyang judi. Ureueng nyoe siluweue judi bak HP nyang luar biasa. Nyang kan, nyang muda sagai meujudi, nyang po keudè meujudi. Beutajai po keudè, bukan kafe bebe raya. Rupanya gobnyan pajoh péng judi, saham nyan. Meukiban cara saham nyan, hana, yo buku buka mi, buka martabak, buka jus, uroe kudu, inoe nurut saham bak judi awai. Neupeuduek bak-bak keudè, neupeuduek meuja, neupeuduek kurusi, angkée jih, bucok listrik, peuduek meuja. Ibu dan muda-muda malam, ibu kuntung jak tulak cok, wah, sampai mati HP. Udeb wifi lah, bantu ayah ya, bayeue teuko bak ié meudua ribèe-ribèe. Wifi kana bak droeneuh, listrik neuseudia, teumpat neuh, itu ibu tu ya, aduh, saham droeneuh. Man a'ana 'ala ta'ah fahuwa syarikul lah. Ureueng nyang bantu bak buet gét, ureueng nyan meusyarikat. Sebaliknya, man a'ana 'ala maksiyah fahuwa syarikul lah. Ureueng nyang bantu bak buet brok, ureueng nyan roh meusyarikat. Nah, roh bantu. Maka ureueng jameun nyang na di Blang Kuta geukheun lé ureueng awai nyan, ingat, ureueng awai that di Blang Kuta, ureueng jameun. Nyang watèe nyan na teuingat droe dan na teuingat droe, na teuingat. Geukheun lé ureueng awai, ha. Simat bajau, sipèh taloe, sidong keudroe mandum sa. Haba guru haji. Simat bajau, sipèh taloe, sidong keudroe mandum sa. Ada ureueng dong keudroe sa. Na ureueng lé bui. Watèe geuilét bui, geubui nyan memang keuneuk publoe, keuneuk kuah bui. Jak lét bui keuneuk publoe bui keu Cina. Nyan tuan itong bui, na thèe ikot. Geuba thèe geulét bui. Artinya geulét nyan ikot. Iya, geulét bui. Nyan bui asai awak lét teumon bui. Ada bui, nyan nomor 12, 12 bui. Na ureueng geudang lét. Geudang nyan, ikat nyan geubui lét bui nyan inoe publoe. Cuh ikoh bui ba, imeusoe. Geukheun nyan, keunan ni beliau. Aduh, keunan ni. Nyoe keutarikh bak Aceh jameun. Kan bak idang lôn saji. Hana, bajôh lôn péng bui, tunyok sarai lôn bui lôn rau. Meunyoe meunan nyan, ulôn po keudè bui ingat. Nyan ulôn po keudè haba nyoe. Peugah bak ulôn po keudè. Bèk bajôh péng bui lôn. Bèk roh lôn. Cok, cok listrik pinéh. Peuleueh wanci. Ka jép kupi, bèk sampai kupi panas, yue kupi dingin. Saboh kupi suboh ibeuet sampai ka jeuet ya kupi nyan. Kurasa ka dok bèk na pé tang, dreng, tang, dreng, dekat malam meujudi nyan. Bila peureulèe kheun bak jih, hai, ka jih awoe, nyang ka 12 keudè, bèk nyoe bak keudè, awoe keudè. Bila ka na keuneuk kutupuak kheun, beudah keudè, ya, sut cok, cok, bèk, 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 bèk. Ya. Peunyoe nyang beurapa? Nyoe Fir'aun tu, rupanya kaya, Fir'aun jeuet raja dulu. Meunyoe di silau rinang cukup dari rinang mereka itulah Siti Asia. Maka meugawe Nabi macam bukan cara hati mati. Hana itu apa lain itu. Ikut lé Fir'aun bak Asia, nyan han meukawen ngon lôn, ma ayah ku kubrok ulèe-ulèe kata lôn. Kusiksa biasa. Nyan keu rumoh Asia, kui rumoh Asia. Ya Allah, mengadu. Ya Allah, nyoe han meukawen ngon jih ma ayah, ya Allah, bukan pun leumoh iman, ya Allah, mubalek lôn, ya Allah, leubeh, ya Allah, leubeh izin lôn. Lôn meukawen ngon Fir'aun nyan, tuboh sidroe keu jih, ya Allah, iman ngon nyawöng kupulang droe, ya Allah. Akai aku jih. Tuboh lôn ban cok lé jih, ya Allah. Nyan keuh geubri, ya Allah Taala meukawen Asia ngon nyoe meuhorjeutan bukan Asia, jak bak lahé Nabi. Rupanya karena sayang Allah nyan Asia meusimalam hantom ngon Fir'aun. Na dua boh versi cerita. Saboh versi meunoe peugah, watèe malam geucok Asia asli lé Allah geupinah. Geupeugah Iblih lé Allah Taala sidroe cukôp hi ngon Asia. Ulèe ngon Fir'aun, jadi Iblih malam bangun ngon Iblih. Nyan saboh cerita. Cerita saboh. Ka meunan. Asai jipot Fir'aun i-request bak Asia. Pusat Asia. Droe dah dia ngadun bangun. Malam nyoe tanyoe ung-ung beuh. Droe dah dia ung-ung juga. Dia ka julai sudah betul di tamong lam kamar dia buka pintu. Watèe buka pintu, buka pintu, jibeudôh lé wangi tuboh Asia, wangi that. Keudang di Fir'aun bak pintu nyang jihirup lé wangi, hantom cucok, hantom cucok lé wangi nyang barokan dum minyeuk wangi, hana dum nan wangi mangat that. Keudang di bak pintu hirup. Baik peurasa lé wangi nyang ilée lam utak Fir'aun nyan layu. Wah, berubah mubong rong, kong dewa jaga. Asai rencana tapi tadi lagi. Dewa itu lah Asia bukan jenuh hari bukit malam tengok, malam tengok ya. Jadi tiap malam Fir'aun gantung keluar. Nyan dum mangat bai peurumoh. Fir'aun sampai pantai lakoe bila dia. Ada tanya kenal yang pantai tengok bai peurumoh. Ini bai cung benda. Mungkin beda-beda beti, beda beti. Kan? Rupanya nyang keu Asia nyan trok. Trok Asia lahé Nabi. Lahé Nabi, nyang trok lahé Nabi. Cucu. Cucu lahé Nabi. Jaroe ka tanoh, ka dua. Turun di dalam. Lagèe ureueng seumayang pun, ureueng seumayang nyang cucu. Peue tanda? Tanda Nabi neusujud keupada Allah. Neuba seumayang. Ulée meutangah u langét. Watée meutangah u langét, geuteuhah babah, geuyue lam babah. Ummati, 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 umat lôn, umat lôn, umat lôn. Nyan, phon lahé Nabi nyang jeuet pulang. Phon lahé Nabi. Alèh nyan rupanya pakon lahé Nabi jujur, bèk deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, umat hana iman. Neubeudôh Asiah, jak cok gubur Nabi nyoe, hék gubur bak rumah, geuseuôt lé Aminah. Asiah, bèk meunan tacok sinyak lôn. Nyoe pat ija sawah lôn, bungkôh bacut sinyak lôn. Jok ija sawah, bungkôh, ban siap bungkôh Nabi nyoe. Deuh bungkôh, siap gubur, ban gubur di Asiah nyan baru teuba. Nah, pakon watèe geubeuet bunoe han teuba, meunyoe teuba Nabi, watèe geumat geubeuet teuba, deuh keumaluan lagi. Rupanya ban siap deuh bungkôh Nabi ka lheueh geutôp keumaluan nyan, ban geubeuet Nabi deuh teubuka. Nyan keuh nyang ka geukheun lé geutanyoe. Ya wiladatan mulijan, ka lheueh khatam yoh masa na. Teulahé Nabi hana meulabu ngon darah. Teulahé tanyoe na gadôh darah. Susah mak bilang tu, alah, umuri, oh, apa iya ni, bukan lagi. Oh. Duk dah bang di, weh, iya, sama di mana? Ada, ada, oh, okey, sama di mana? Ada, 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 ada. Yakin dan kaya, kena lo. Bantu-bantu ni, tak boleh tadi, oh. Boleh tadi, oh, bagi pirang-pirang, repot, ni, boleh tak buang. Padahai watèe lahé nyan bèk peugah-peugah haba, watèe lahé Nabi teungoh teumu binatang nyan. Watèe lahé Nabi bèk peugah haba nyan, bèk teumeung deungoe haba laén lé. Kiban cit, bèk teumeung deungoe azan lé. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Azan bak keuneuk-keuneuk, kamat bak keuneuk nyan bèk teumeung deungoe. Baca Qul huwallahu ahad, padum droe trok. Baca asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah nyan bèk deungoe lé. Bèk, bèk, bèk. Uroe nyoe lahé bak rumoh sakét, geucok lé bidan, bidan keudaraan ngon TikTok. Bukan lahé lé nyoe, di mana TikTok mana, kon kayu TikTok. Ban lahé ka TikTok. Meunyoe lahé, meunyoe ma bidan jameun, meunyoe bidan jameun, cit gawat lah, rumoh-rumoh Aceh. Buka buah nyang bak buah nyan, leumpok dalam buka tadi, aneuk miet, oh, nyan pepe laju. Ka lahé cucoe nèk, ka lahé. Cucoe mayu. Nak uji, oh, nak uji bak ipé. Bagah bungèh. Tahu main lagi, oh, ya. Lagi lapangan futsal. Kaki, ya Allah, muli lagi kaki dah. Ya Allah, ya Rabbi. Lagi kaki bayang-bayang dah. Sayang, sayang, diconek muak, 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 sayang, sayang, sayang. Sayang, hidup satu baje, ya, dah mana, ya, Tuhan. Muak, muak, sayang, sayang. Hipang, hipang. Hipang, hipang. Betul-betul juga, Mak Bidana, boh cidi. Boh cidi. Bak tuha nyang teumanyong geucok krueng lé geupeue, geuteumé lé sabon. Sagai sabon, rupanya bak geuneuk krueng dia keudeh, jaroe waktu rot tangan. Bu. Malu até ruyuk kandong. Bu, ruyuk oh, até kai. Itu gong lé até, iba pun lé até, bak binéh kali lé. Gugrok, grok. Alah, mulia. Anak dia, anak dia, anak dia. Budak yang ada itu kan, dulu, dulu, Pak. Mana saya yang bilang kan? Mana yang perlu kita dah? Budak bang itu dia, mana yang ada, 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 kan bukan bak kuliah, suntik rabies, anti anjing gila. Budak kuah rumah kagabu, udah kafiran, bakat TikTok, demi cok dia ni. Ha, tu sudah terakhir dia ajuk baik pula. Mak pun bertiga. Jeuet keu pemimpin ibu masyarakat tapi sambil muntun lu paling. Kan boleh kita malah mereka. Hanya tu tak ada saya tahu dia. Bukan semua apa kena duit. Tengah ada berat lahir Nabi guna bangkalan. Yo wiladah. Dan mulijan, kalau kata yo Nabi, ka beureh mandum, nyan hana soe kalon. Ka keuh rupanya teungoh geuman rahsia, geujak malaikat, malaikat, apa itu? Pangkai dulu malaikat, geucok malaikat, geuplueng-plueng. Ha, geuplueng, geucok lé malaikat, geupeuék u angkasa, geupeuék u udara. Nyan, jak peugah bak cicém ngon po, "Cicém! Ubena cicém mandum, Muhammad ka lahé!" Ubena cicém jikupruek-kupruek hai. Geucok Nabi nyan geuba u lam thai. U laôt. U lam thai. U laôt geuba. Geuba u laôt, jak peugah umat bangkot tukot. Peue nyang na lam laôt, Muhammad ka lahé. Ubena soe laôt jiteumeugom ju i laôt. Geucok Nabi nyan geuba lam uteuen. Jak peugah umat lam uteuen, lat batat, kayèe batèe mandum, Muhammad ka lahé. Rupanya beuna lat batat binatang lam dunia mandum bersyukur kepada Allah. Nyoe nyang geujanji lé Tuhan. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana lôn kirém gata, hai Muhammad, keucuali menjadi rahmat sekalian alam. Maka bak kayèe sujud mandum, binatang sujud mandum, nyang hana sujud bui nyan. Nyan bui nyan hana sujud, nyan laén partai tu. Nyan jeuet lahé Nabi tetap na ureueng pro dan kontra. Na ureueng nyang teuh nyoe dunoe, saboh Aceh, ulama-ulama peugah mulod. Na ureueng mulod ada, han jeuet ka ureueng mulod. Bid'ah. Ya, tu tak partai dah. Nah, jadi malam nyoe, nyoe bersyukur beliau. Maka lat batat kayèe batèe asoe dunia bersyukur dengan wab lahé Nabi. Maka uroe nyoe geutanyoe nyang na di Blang Kuta bersyukur peugöt khanduri maulud sampai malam nyoe. Peugöt dakwah, peugöt lagèe nyoe teumpat syukur kepada Allah. Ka uroe keunoe, minyeuk seumeubeuet bèk TikTok keunoe. Nyan tanyoe-tanyoe jenak. Hana peue dak peugah kawé. Nyan neupreh malam nyoe nyang na peuék bak HP, peuék bak TikTok, nyan neu-eu kèe-kèe seurang nyan gara-gara droeneuh, droeneuh peuék. Nyan malam nyoe nyang kana nyang rekam-rekam, nyang mat HP rekam nyan, nyang peuék bak TikTok nyan malam nyoe, nyan watèe jikheun jihujat lôn nyan. Jihujat lôn nyan gara-gara droeneuh. Nyan neutanggong dosa neuh. Dosa neuh, dosa jihina lôn gara-gara droeneuh. Ha. Nyan ban ka uroe nyoe, hana peue peugah lé agama sang-sang cukôp yo teuka. Ilôn sang-sang nyan sang kira itueng ku di Arab ku mina, han kuduek lé Aceh, u Arab kuduek droe ku. Peurabe-peurabe unta jeuet droe ku idéh. Meusi itueng ku di Brunei, meusi itueng ku Brunei, u Brunei ku, han kuduek lé Aceh. Teuma bak kupike keu gurèe-gurèe teuh na di Aceh inoe, nyan keu nyan sagai bewok teuk. Meunyoe keu laén jih hana agama, susah that ka udép nyan. Nyo, pat nyang ka makmu that Aceh? Aceh nanggroe kaya, nanggroe kaya. Neupatéh droeneuh nanggroe kaya Aceh nyoe. Nanggroe makmu neupatéh. Peue patéh tanyoe lam kawan, na ureueng meukat keurupuk, ikeue PJ bupati geuba-ba keurupuk. Bak dakwah keurupuk nyang meukat, nanggroe kaya. Nyan dak meugak meukat meuhom nyan tapeugah nanggroe kaya, nyoe keurupuk geuba ranup, ba ranup. Ureueng ka tuha barô ba ranup nyan. Lheueh pajan meukawen. Gadoh ba ranup. That pala ku. Ka jeuet nyoe gata awak deh. Nyan, meunyoe meunan nyang keudua geupinah. Nyang keulhèe geupeumaté lé Allah dalam keuadaan jeuet keu bui bunoe kan? Dudoe geupeumaté dalam jeuet. Nyoe keuh nyoe bala. Nyoe takot nyoe tanyoe keujadian ureueng. Maté tanyoe dalam keuadaan hina. Tanyoe geupeuhina Tuhan, maté tanyoe. Watèe maté tanyoe, meuninggai Abu Tusop, meuninggai na meuninggai Tusop. Hawa teurindu teuh lagèe nyan meuninggai. Di Jakarta, idéh phon idéh ka iseumayang nangku. Alèh nyan ipuwoe keunoe ipeuduek masjid Banda Aceh, han lôn ureueng, ureueng seumayang. Puwoe keunan ulèe glé keunan bak Abu, inan Kuta Krueng, inan meuribèe ureueng seumayang. Nyan keuh nyan tanda ureueng göt. Puwoe lom u Samalanga, Samalanga, sampoe poh 2 malam ureueng seumayang. Ureueng meudoa trok u Arab, i Palestina meudoa. Abdul Somad, ipat pendakwah terkenal, Abdul Somad, i meudoa, Abdul Wahid na cit. Ilôn barô uroe Jumat, meunurot nyan laju. Le Jumat kupeugah awaknyan tameudoa keu Tusop, lôn meudoa aju mi. Langsong geubalah Tuhan, lôn kumeudoa nyan ban kuteubiet na ureueng jok boh timon Taiwan saboh. Weueh ku. Tinggai ku, ya Allah, lôn nyang pura-pura lagèe nyoe cit ju geubalah langsong dah. Boh timon Taiwan ibi bang po rumoh putéh hana mirah mi. Bukai peue ka keunan. Nyan, Tusop meulinggai. Ya kan? Tanyoe na ureueng peugah sampai malam nyoe, ka nyoe ka padum ka leubeh tujoh kan? Mantong ureuëng, mantong jak ureuëng Samadiyah, ureuëng bi leumo, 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 iba, breuh, iba, leu, ai mi meutuah, tem linggai tutoe, breuh, iba, leumo, iba, i gob. Tem linggai tanyoe leumo gadoh breuh, breuh, ipuwoe lé awak nyan. Habéh meulinggai meusigoe ngon leumo meulinggai, meulinggai meuteumé leumo dudoe ka lam bak trieng jikai pancuri. Meucut-cut maté, meusigoe ngon pol. Maka rindu tuboh meunan meulinggai neukalon, ha? Ureuëng seumama Samadiyah sabe-sabe. Lôn kalon tanyoe bak media na ureuëng dari Tiro, batée geuba éh nan panyang batée, batée nisan dari Tiro, batée nisan dari Tiro iba neu. Oh, bak tusok. Meulinggai tanyoe leudah peusan batée nisan nyan, nyan gadoh icok lé awaknyan ipeugah keu batée incin. Meunyoe meunan, kembali kepada cerita dasar, bersyukur kepada Allah. Jadi, tanyoe uroe nyoe tidak pandai bersyukur. Jadi, lahé Nabi nyoe, nyoe kembali kepada cerita lahé Nabi, pakon tapeugét lahé, Maulid Nabi, tanda bersyukur kepada Allah atas lahirnya Nabi Muhammad. Puan pota kelebihan ureuëng peugét Maulud Nabi. Nah, lôn peugah bacut asoe kitab. Teuk meunyoe kon tanyong bak Abu Imum Syik. Beliau alumni Blang Bladeh. Lôn sagai Bladeh Blang. Ka, dalam kitab I'anatut Talibin, lam kitab nyan na sidroe ulama nanggroe Yaman, bernama Imam Yafi'i Al-Yamani, ureuëng nanggroe Yaman. Peue ta geukheun lé gobnyan, "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan, wa hayya'a ta'aman, wa akhla makanan, wa amala ihsanan, wa sara sababa li qiraati maulidir Rasul, ba'asahullahu yaumal qiyamah ma'as sadiqin wasyuhada'i wassalihin wa yakunu fi jannatin na'im." Soe mantong, man jama'a li maulidin Nabi, ureuëng peusapat ureuëng kareuna Maulud Nabi. Nya, peusapat ureuëng kareuna Maulud, nyang lagée malam nyoe. Itanyoe ka lheueh khauri? Galom kan, singoh ha? Ha, neukalon. Nyoe malam nyoe ka geupeusapat ureuëng, jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nya. Ikhwanan, ipeusapat syedara-syedara mandum, nyang lagée tanyoe malam nyoe, lheueh meusapat. Wa hayya'a ta'aman, dan menyediakan makanan. Paleng ubeuet lagée tanyoe, ié aqua, na kueh ilée phon, keu singoh khauri beusimpan singoh neujak. Nya, ka geubi kueh ini tu wa akhla makanan. Wa amala ihsanan. Dan meusapat nyan peubuet keubaikan. Bék mupake malam nyoe eunteuk na doa dan sebagainya. Alheuh nyan ngon tameusapat nyoe, wa sara sababa li qiraati maulidir Rasul, ngon wab tameusapat nyan jeuet keu saboh seubab taperingati, taceurita teuntang Nabi. Nyoe ureuëng nyang peugét meunoe, ba'asahullahu yaumal qiyamah, akan geubangkét lé Allah bak uroe kiamat, ma'as sadiqin, sapat ngon para ureuëng beutôi-beutôi. Wasyuhada, geupeusapat ngon para ureuëng syahid-syahid. Wassalihin, geupeusapat ngon ureuëng saleh-saleh tanyoe nyang peugét Maulud. Wa yakunu fi jannatin na'im, tempatnya dalam syurga jannatun na'im. Pakon tapeumulia Nabi Muhammad? Mieu, ci neukalon. Nyoe tapeugét Maulud. Allah Taala geupeugét donya. Nyoe donya nyang ka geupeugét nyoe Tuhan nyoe, Allah ka lheueh geupeugét donya nyoe na asoe-asoe leungkap di dalam, beuneuteupeu donya nyoe hana yum bak Allah. Hana yum sama sekali. Geupeugah lam kitab, andai kata donya nyoe teuh lheueh geupeugét lé Allah na yum bak Allah dub sayeuep jamok. Meusi neucok sayeuep jamok neutimang, dub na brat sayeuep jamok. Ka hana meutateu'oh peugah pih kan? Hana meusiteungoh mili pih kan? Meusi sangkira bak Allah na yum meusiteungoh mili meunyoe basa geutanyoe. Na yum bak Allah donya nyoe, sungguh geupeugah lam kitab, Allah han geubi ié keu kafé meusaboh teugok, meusaboh teugok. Setetes air pun Allah tidak akan memberi, saboh tijoh ié han geubi lé Allah keu kafé. Teuma pakon uroe nyoe kafé-kafé geubi lé Allah seunang, hana yum donya bak Allah. Cok ju, cok ju, peue nyang hawa cok, peue nyang hawa geujok lé Tuhan. Nyang keujeuet neu malah kadang-kadang seunang kafé ngon tanyoe nyoe kan. Teuta eu ka seunang kafé. Cristiano Ronaldo teungku. Cristiano Ronaldo pemain bola, nyan tanyoe inong hana muphom bak ureueng agam. Nyan Cristiano Ronaldo sipatu meuh, jet pribadi na, kapai paleng meuhai, dumpeue paleng hebat. Keukayaan Cristiano Ronaldo sigoe imeu'en bola teungku nyoe Kabupaten Bireuen nyoe ék ibloe. Saboh kabupaten ju ibloe, kon saboh gampông. Nyan ban keukayaan di kafé leumpap nyang kaya that jih. Meusi tanyong bak inoe, tanyong bak bupati, "Pak Bupati, Bireuen dijual?" Tanyong lé Ronaldo, "Jual, jual. Berapa miliar? Berapa triliun?" Geupeugah Pak Bupati, "15 triliun." "25 saya kasih." Ijok péng 25 triliun, ipeugah lé Cristiano Ronaldo, nyan hanjeuet teubiet lé Bireuen. Ureueng-ureueng ju ka leungkap mandum lom. Trok bak geutanyoe ibloe. Keuneuk teubiet Teungku Imum bak takue bajèe mat. Teungku Imum duek dalam. Ka lheueh kubloe droen, hanjeuet minah lé. Teungku Imum na reuncana keuneuk minah u Takengon, hanjeuet ka lheueh bayeue lé Cristiano Ronaldo. Nyan ban kaya kafé limpap nyan. Kafé kok kaya-kaya. Donald Trump, keunan Donald Trump nyang presiden Amerika. Nyan Donald Trump nyan hai mi, kapai tanyoe i Aceh di Indonesia nyoe nyang paleng rayeuk kan kapai Garuda kan. Maka tajak haji kan ngon Garuda iba. Padub reutôh droe le ureueng lam Garuda. Nyan kapai Garuda nyan Teungku, meunyoe itreun, ci treun bak rumoh Donald Trump nyan. Nyoe roh meubeuet aki, seubab sunat watèe takheun Trump nyan beuet aki. Keu kafé. Nyoe watèe ilôp lam rumoh jih cru, juk lam rumoh keudeh Teungku hana payah meusok silop, i keudeh lam kama jih tinggai tamong keudeh. Rumoh nyan ban raya, rumoh Donald Trump raya that-that. Nyoe nyang ceurita nyoe Teungku ureueng Aceh nyang na di Amerika. Ureueng Aceh, ureueng Pidie sidroe, geumeukawen u Idi. Di Idi di Kuala, daerah Kuala bak gampông Ishak Daud. Ilôn hinan rumoh mak tuan lôn, paih likot rumoh mak tuan lôn. Geumeukawen gobnyan. Tinggai geuh di Amerika abang nyan. Di Amerika, bak saboh uroe, uroe raya geuwoe geujak saweue aneuk geuh daerah keunoe. Geupanyang na gobnyan inan likot rumoh. Ban geuteubiet meureumpok ngon lôn, lôn i rumoh. Geupiôh teuk geumumat jaroe. Ipeugah-peugah nyan i Amerika tinggai. Lôn tanyong bak gobnyan, di Amerika pat tinggai. Neumeugeupeugah teuk, geupeugah inoe, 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 inoe. Pat kutupat ilôn hantom kujak. Ilôn ngon Medan hantom kujak. Nyang geunyang geuceurita Amerika. Ma kutanyong cit bèk meuhi bangai that lôn meunan. Kutanyong bak gobnyan, dari Amerika keunoe padum jeuem neuék kapai? Geupeugah gobnyan paih siuroe simalam 24 jeuem. Nyang ka lheueh transit geupeugah gobnyan lheueh di Inggréh transit. Nyan geupeugah gobnyan. Geupeugah di gobnyan teuntang Donald Trump nyan. Nyang watèe kandidat jih jeuet keu presiden Amerika. Nyan Donald Trump nyan ureueng paleng kaya Teungku. Nyan kapai Indonesia nyan lam rumoh jih jeuet ilôp. Nyan ban raya rumoh taeun budok nyan. Nyan, maka uroe nyoe kafé-kafé geupeuseunang Tuhan. Donya nyoe hina bak Allah. Tapi nyang aneh, donya nyang hina na asoe donya nyang muli, puta asoe donya mulia. Ci neukalon. Na teumpat lam donya nyoe teumpat mulia. Alheuh nyan lam donya nyoe na buku-buku nyang paleng mulia. Na haba-haba nyang paleng mulia, bahasa, atau meunyoe bahasa tanyoe tutoe nyang iteubiet nyang paleng mulia. Alheuh nyan na uroe nyang paleng mulia, na buleuen nyang paleng mulia, na manusia nyang paleng mulia, peugah Tuhan. Teumpat nyang paleng mulia lam donya nyoe nan teupeue? Itulah Ka'bah. Maka Ka'bah geuboh nan deungon Baitullah, rumoh Allah. Satu, teumpat mulia. Selain daripada Ka'bah, puta mulia Teungku, masjid. Maka Ka'bah nyan na lam masjid. Meunyoe neujak u Arab, Ka'bah itu dalam Masjidil, maka mulia Masjidil Haram karena na Ka'bah di dalam. Alheuh nyan masjid teumpat nyang paleng mulia. Di Madinah Masjid Nabawi, di Palestina Masjidil Aqsa. Selain daripada nyan masjid-masjid nyang na lam gampông, teumasok masjid-masjid nyoe. Itu teumpat muli. Selain masjid puta mulia Teungku, rumoh nyang na ureueng baca Quran lam rumoh nyan. Na ureueng baca huköm-huköm meunyangkot deungon syariat Islam. Meunyoe meunan soe po rumoh nyan? Itulah balai-balai pengajian atau, ya, sabe-sabe na ureueng beuet Quran, na ureueng baca kitab. Ya, pesantren nyan teumpat mulia. Alheuh nyan teuh lom teumpat mulia, rumoh nyang na aneuk yatim lam rumoh nyan. Ya, rumoh-rumoh nyang na aneuk yatim, nyan rumoh nyan mulia. Nabi neukheun, "Ana wa kafilul yatim fil jannah," lôn beuseurta ureueng nyang tanggong aneuk yatim dalam syuru. Ha, maka lôn tuan yakin adak lam gampông nyoe pih na rumoh nyang mulia selain daripada masjid, selain daripada pesantren, rumoh aneuk yatim soe po rumoh? Rumoh inong janda. Janda nyan terbagi dua. Na janda nyang na aneuk yatim, na janda nyang hana aneuk yatim. Bèk salah. Bèk ban teupeugah janda sang-sang na aneuk yatim mandum. Janda nyang na aneuk yatim, janda nyang meuninggai lakoe geuh, aneuk geuh mantong ubit-ubit. Nyan janda nyan, nyan rumoh nyan göt, sabab na aneuk ya. Sabab na janda saboh teuk. Janda kon meuninggai lakoe, itinggai lé lakoe. Lakoe ka u Malaysia, lakoe ka ijak u luwa, lakoe ka imeukawen laén. Igét nyan na aneuk di rumoh walau ubit, nyan kon yatim nyan. Nyan teumasok dalam kategori janda bolong. Hai ta ureueng nyang keuna bungong-bungong sampai iboh nan janda bolong. Ha, mungkin nyan. Ya, tapi janda nyang mulia, janda nyang meuninggai lakoe, nyang na aneuk ya, Nyan rumoh nyan mulia. Ka, nyan rumoh paleng mulia. Alèh nyan na dalam sithon na sibuleuen geupeumulia Tuhan. Sithon 12 buleuen. Na sibuleuen paleng mulia, itulah buleuen Ramadhan. Dalam buleuen Ramadhan, na malam simalam nyang paleng mulia, yaitu malam Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000, nyan simalam. Dalam 3 minggu na uroe siuroe paleng mulia, uroe Jumat. Alèh nyan hai mi meutuah, di antara buku-buku, meutriliun buku, macam buku, na saboh buku nyang paleng mulia, itulah Al-Qur'an. Nyan na nyang mulia, padahai donya hina tapi na barang mulia. Di antara tutoe geutanyoe, meujuta, meutriliun iteubiet su lam babah, na sikrek nyang paleng mulia tateubiet lam babah tanyoe. Nan teupeue? La ilaha illallah. Man kana akhiru kalami la ilaha illallah. Padahai dum bahasa teuh, tapi soe nyang maté teumeung kheun la ilaha illallah, dakhalal jannah, tamong syuru. Rupanya nyan keuh meutuléh bak pintoe syeuruga la ilaha illallah. Meunyoe meunan ban meukheun la ilaha illallah, peunak aju teuhah pintoe syeuruga. Ikheun di syeuruga, "Come on, come on, let's go, let's go." Ikawot geutanyoe lé syeuruga. Pakon? Karena pintoe ka teuhah. Nyan kata-kata nyang paleng mulia. Di antara manusia nyang paleng mulia, ubena manusia nyang ka geupeugah Tuhan mulai phon jeuet donya sampai kiamat, sidroe manusia nyang paleng geusayang lé Allah, itulah Nabi Muhammad. Ya. Jadi Nabi Muhammad kon hanya nan mantong geupeumulia lé Allah, kon hanya tuboh mantong geupeumulia lé Allah, tapi peue nyang na bak Nabi geupeumulia. Rupanya meunyoe ka geupeumulia ureuëng lé Tuhan, geupeumulia barang nyang meusangkot ngon ureuëng nyan. Neupatéh man? Hai mieu, Abu Tumin kan gurée tanyoe ulama kan? Ureuëng jihoreumat Abu Tumin. Keu peurumoh Abu Tumin na jihoreumat? Jihoreumat. Idroeneuh ureuëng-ureuëng inong teuh neujak bak umi kiban. Umi hana neuteupat mumat, pih neurot keunoe. Teuh neulakée salam di umi pih ka sakét, han ék geubeuet jaroe. Ha, siap, ikheun lé ureuëng laén, "Bék kamék, bék neubeuet-beuet jaroe umi, neucom laju bak jaroe." Beudah ureuëng jak com jaroe, jak gusuk umi. Pakon ipeumulia umi? Karena ipeumulia abu. Ya, ni. Ini teuh meukawen ngon ureuëng malém, tanyoe-tanyoe geupeumulia lé Allah. Aci neujak ngon Abu Tumin, aci neujak ngon Abu Kuta Krueng, neujak ngon Abu kan siap, watée jak Abu, Abu kan meunoe, meusti Abu Kuta Krueng, nyoe lakée meuáh kan tai jek kan ya. Abu kan ka tuha geuh, watée geujak Abu bacut, bacut na kan. Ah, ci neujak aju droeneuh, meusti tanyoe, tajak aju tamat aju, nyoe jaroe tanyoe taculok aju keudeh lam geutik Abu. Ya, meunan neumat Abu, pura-pura tanyoe kan, Abu hai geujak kan, tiak mat tanyoe. Nyan nyoe trok ureuëng siap iteugom jaroe Abu. Icom jaroe Abu. Jaroe tanyoe cit lam geutik Abu inan. Neujok ju jaroe droeneuh, icom bahan. Com. Iteugom jaroe Abu. Ibalek-balek. Itanyoe jaroe tanyoe cit lam geutik Abu, tajok aju siap. Adak kon le thai balek-balek meudua goe iteumeueng ya. Icom kan? Ya, nyan itanyoe kan neujak sampéng Abu, watée icom jaroe tanyoe tingat, ka eu lheueh nyan ciret, keuhan takheun kan? Pakon icom jaroe Abu? Sabab tanyoe meusapat ngon Abu, neu teuh mulia saboh teungku, asai ka meusapat keunan mandum mulia. Aci jak ngon agen sabu-sabu, untai lét lé polisi, kon jih mantong plueng, tanyoe payah plueng cit. Pane jih mantong plueng, tum iteumbak beudé ka meusigoe ngon jih. Ijih keudeh lam glé jih, tanyoe lam krueng dah grob. Padahai salah dan teupeu, teuma karena meusapat ngon jih. Nya, meunan. Maka teutap barang nyang peumulia. Hai mi, kulét leumo na mulia. Kulét leumo. Hana kan? Meusti tacok sikil, lheueh tasie leumo, tacayeng leumo. Nyan tacok kulét kan, tacok tadée bak pageue meunan. Na mulia, eh? Singoh beungoh lalat inan meusapat, seureungga keunan meutamong, nya kan? Ya kan? Ah, nyan meunyoe hana jiteumeung lé asèe, meunyoe jiteumeung lé asèe, cit malah nyan ipeurae ju. Nyan kulét leumo nyan hana mulia. Quran na mulia? Quran. Cicok kulét leumo nyan, neurah beugleh. Neurah beugleh na adée beutho kan, neucok neupeugöt teuk keu lapék Quran. Geutanyong lé ureueng, "Ék jeuet Teungku, hai lapék unta, kulét unta na ipeugöt keu lapék Quran." Asai suci peue salah, ya kan? Meusti neucok neupeusuci kan ka gleh mandum. Neucok teuk keu lapék Quran. Nyan meusti teungoh malam ibeuet Quran lé ureueng kan, "Taqabbalallahu minna wa minkum, minna wa minkum taqabbalallah." Geucok Quran geucom. Geupeuduek ateueh ulée. Nyan, neukalon, nyan kulét leumo, nyan ka icôm lé gob. Poh 3 malam icôm lé gob. Ipeuduek ateueh ulée. Pakon? Karena ipeumulia, seubab kulét leumo imeungon ngon, kana soe com kulét leumo. Cicok kulét leumo peugöt keu tambo lhai meulasah. Nyoe poh 4 malam ihambo lé gob. Poh 4. Ibeudôh imita kayée, hana iteumeung kayée, gob peunyampoh jadék, ipéh. Ipéh, geurubong, geurubum, geurubong, geurubum. Sangkira jih ipeugah haba kulét leumo itanyong bak ureuëng poh, hana muda poh. Keupeue bang neupoh kayée poh 4? Thô lé ureuëng poh, sawoe hai leumpap. Rupanya buleuen puasa, poh 4 ipéh, ipoh. Sawoe, man keupeue neupoh lôn? Ka meungon ngon tambo ma keuh, ci meungon ngon Quran kucom keuh. Nah, meunurot ngon kala. Lôn tanyong bak droeneuh, silop Swallow padum yub inoe? Inoe Bireuen padum yub Swallow, Swallow? 100. Oh, 10. Kupike 100, meunyoe 100 kali ukeue lôn nak kuat dakwah lé, kuat baba silop keudroe ku. Daerah lôn 10 keunoe 100, 90 ribée lah, Pak. Nyan silop Swallow nyan meunurot soe-soe. Padahai yum 10 ribée, aci silop Swallow nyan iduek bak aki Abu Kuta Krueng. Nyoe mulia. Abu Kuta Krueng duek Swallow. Bang geujak bak rumoh tanyoe Abu Kuta Krueng, "Assalamualaikum." Abu langkah u dalam. Syup Abu u dalam. Nyan meulikot Abu, plak geusuet silop. Cit bak aki Abu isuet silop. Icok silop Abu, siap. Nyang meunoe tijik silop Abu. Meusigoe ngon Abu lam rumoh keudeh. Keudeh u likot pintoe, nyoe silop Abu. Hana Swallow peutamong. Silop tanyoe Swallow. I meuseujid asai gadôh cit Swallow tapi-tapi. Nyan tatuléh lom bak Swallow, "Silop ini pakai CCTV, jangan dicuri." Nyan nyang icok. Lheueh tatuléh nyan bak tapak, hana icok tapak, icok taloe mantong. Saban cit tapak mantong hanjeuet tasok. Ih, tanyoe silop meuhai tapakée, ibloh lé ureuëng. Silop Abu Tumit Lili geupakée jameun, keunan silop Lili nyan. Hana soe jeuet bloh, payet bloh silop Abu. Teugeujak tu siap geuyue meuseujid, silop-silop ipayet u dalam lé awaknyan. Bupati nyan, bak bupati nyan, meunyoe hana ajudan nyan, geuék u ateueh tamong dalam nyan sipatu, lheueh tamong hana turi sipatu bupati, sipatu bupati cu. Teubiet Pak Bupati geudong meunan, keujeuet na ajudan jaga-jaga sipatu Pak Bupati nyan. Hana ituri, tapi ata Abu neukalon. Maka peue? Maka Nabi Muhammad geupeumulia lé Allah. Jangankan Nabi, trok bak silop Nabi geupeumulia. Nyoe lôn peugah ceurita silop Nabi, abéh nyoe tawoe. Lé malam nyoe hana peugah lé lahé, cit ka biasa deungoe. Ukeue taceurita lom lahé Nabi. Saboh uroe teungku Nabi Musa geuneuk tamong lam meuseujid, geubeuet gaki Nabi Musa. Silop bak aki, geuneuk tamong lam meuseujid, neukheun lé Allah. Seubab Musa nyoe jeuet peugah haba langsong ngon Allah keu nyan. Wa kallamallahu Musa taklima, keunan dali kan lam sifeuet 20 kan. Nabi Musa jeuet peugah haba ngon Allah. Ban geubeuet silop meunoe siap, silop laju geubeuet geuneuk tamong lam meuseujid, geukheun lé Allah, "Musa, sut silop. Bék peutamong silop lam meuseujid." Ya. Nyang keujeuet tanyoe bak meuseujid tanyoe kan ituléh bak reunyeun, "Batas suci" ituléh, "Jangan naikkan sendal sepatu," nyoe kan? Kan bak reunyeun meuseujid nyan ituléh kan? Ha. Meuseujid teukeudi na ureuëng geupeulop la sipatu lam meuseujid, ipoh kira-kira. Ipoh. Padahai huköm na huköm lam kitab sampôh dua sipatu. Meunyoe sipatu gleh, sipatu panyang, ureuëng ka lheueh geumeusuci, ka lheueh geutueng seumayang, sab geusok sipatu, seb syarat teutôp mata kaki. Dudoe geujak geuhnyan, meusi dak basa tanyoe jinoe geujak ngon moto mewah, geuék lam moto. Gleh laju geuhnyan. Rupanya pruk iteubiet geunteut. Meunan troh bak kulah geuhnyan geuneuk tui seumayang, geutui seumayang, hana payah sut sipatu. Ya kan? Meusi lagée lôn musafir nyoe, lôn pakai ju sipatu. Ya, troh keunoe tui seumayang, troh bak aki, ya kan jeuet sampôh sipatu. Na huköm muda nyoe lam kitab, sampôh dua. Di Arab, teungku, nyang awak-awak keureuja bangunan nyan lôn kalon bak-bak WC ideh, bak-bak teumpat tui seumayang ideh, li tui seumayang, awaknyan sipatu bak aki, seumayang ju ngon sipatu. Ya, artinya jeuet peutamong sipatu lam syarat beugleh bék meunajih, ya. Tapi di Aceh bék neuk tes, ya. Ci neutéh neusut sipatu beugleh ju neutamong ju lam meuseujid. Kali tuléh stop sandal sipatu neutamong lam meuseujid, nyang ureuëng ka dak-dak hana ijeuet poh meunoe peugah bak ngon ni, pungo bang nyan. Nyang salah-salah cit ijeuet puam bak utak di tumbok. Kurang aja neuhan tupeue lam meuseujid neutamong sipatu. Padahai walaupun huköm jeuet peutamong lam Masjidil Haram nyan teuntra-teuntra nyang jaga bak sagoe Ka'bah nyan sipatu itu. Cit nyang bak ureuëng nyoe, nyoe talôn peugah. Awaknyan pakai sipatu mandum. Ijak juprak pruet pakèk sipatu teuntra nyan. Pai patu gleh, ka lagèe patu tanyoe, lalau WC gob, tatamong, jak tamong lam meuseujid, peue hai khok bak ulèe. Rupanya Nabi Musa watèe keuneuk tamong nyan geukheun lé Allah, "Musa, suet sipatu, suet silop, bèk suet silop, tamong lam meuseujid." Nabi Musa geusuet silop, baru geutamong lam meuseujid. Ka, nyan Nabi Musa. Nyang aneh Nabi Muhammad. Nabi Muhammad Isra dan Mi'raj geuék u peue u laôt droeneuh? Isra Mi'raj peue u laôt, soe nyang ka jak u laôt? U langèt. Lôn tanyong bak droeneuh, soe mulia langèt ngon bumoe? Mulia langèt. Nyang peutama langèt dimanyang, bumoe dimiyueb. Alheuh nyan di bumoe nyoe dumpeue na najis, bangke dumpeue bangke, maksiet, macam maksiet na di bumoe. Ureueng meuzina na bak geutanyoe, ureueng meujudi na bak geutanyoe, ureueng poh gob, dumpeue leungkap. I langèt hana. Bak gampông geutanyoe nyoe lakèe meu'ah inoe, nyoe agen-agen sabu-sabu na daerah geutanyoe. Dum uroe nyoe ya Aceh. Agen sabu-sabu, tapi langèt hana. Hantom tadeungoe ipeugah lé polisi bak ngon uma, "Capek kita kejar agen sabu-sabu kemarin, 3 ton dia bawa lari. Sekarang dia hilang." Itanyong, "Ke mana dia, Bos?" "Udah naik ke langit." Hana. Karena ureueng maksiet han leupah u langèt. Nyang na leupah u langèt nyang para nabi na, dan soe nyang duek di langèt? Para nyang keujeuet watèe Isra Mi'raj Nabi ban geuék langèt phon geukalon ureueng raya that-that, di sampéng na ureueng lom nyang itam muka, di sampéng nyang putéh muka, geutanyong bak Jibril, "Hai Jibril, soe ureueng nyang raya that nyan?" Geujaweueb lé Jibril, "Nyan keuh indatu manusia." Meunyoe basa tanyoe, pabrék manusia, Muhammad. Nabi Allah Adam, man soe rot uneuen nyan, nyang umat-umat geuh nyan, nyang putéh muka nyan ureueng nyang ibadat, nyang itam muka jih ureueng-ureueng nyang maksiet. Teugeuék u ateueh lom, meurumpok Nabi Isa, meurumpok Nabi Yusuf, ureueng tari that-that soe nyan, itu Nabi Yusuf, Muhammad. Meurumpok Nabi Idris bak langèt keupeuet, meurumpok sampai Nabi Ibrahim dan sebagainya. Meunyoe meunan di langèt-langèt itu para nabi na, nabi. Nabi Muhammad geuék tu langèt, kan cukup mulia langèt. Tapi ngon silop geuék. Ngon silop, silop baju bak aki Nabi, ék ju ngon silop. Rupanya langèt keusa, langèt keudua, langèt keulhèe, langèt keupeuet, sampai trok bak langèt keutujôh. Watèe trok bak langèt keutujôh, di langèt keutujôh nyan na saboh teumpat nyang beunama Aras. Bak Aras nyan meusapat ribuan, bukan ribuan, jutaan malaikat, bahkan triliunan malaikat. Nyang malaikat nyan geuboh nan malaikat mukarrabun, malaikat nyang toe ngon malaikat nyang paleng mulia, la ya'sunallah, yang tidak pernah berbuat maksiat kepada Allah. Rupanya meujuta, meutriliun malaikat nyan bak Aras nyan. Nabi tanyoe watèe trok bak Aras, geuteupeue Aras nyan teumpat mulia. Maka Nabi geusuet silop. Watèe Nabi teungoh geusuet silop, geukheun lé Allah Taala, "Muhammad, bèk suet silop. Jangan buka sendalmu, Muhammad. Gilhô Aras ngon silop gata. Bloh Aras nyan ngon silop gata. Leubeh mulia silop gata ngon Aras." Maka neukheun lé Allah, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu asya." Dak meukan kareuna gata Muhammad, meu Aras hana lôn peugöt, sapeue hana lôn peugöt. Meunyoe meunan gilhô Aras nyan ngon silop gata. Nabi ngon silop geuék ateueh Aras. Nyan, maka kan, na tom neueu lé silop Nabi? Silop Nabi na tom neueu? Hana. Buka Google tuléh, "Tolong kirim silop Nabi Muhammad." Bèk bak Lazada hana doa. Bak Google. Ya, coba kirim silop Nabi Muhammad, sendal Nabi Muhammad, kirim laju. Jadi gamba silop Nabi Muhammad nyoe gamba replika keunan. Aci neueu keunan bak meuseujid nyan keunan, ya, bak pintoe geureubang meuseujid nyan, lagèe bak jeundela, watèe keunan tincu meunoe kan. Rupanya kan na meunoe tincu sab. Jadi kan bak tupi keunan, nyang tupi putéh lagèe nyoe, nyang tupi putéh nyoe lakèe meu'ah. Nyang tupi lagèe nyoe putéh keunan nyang i ateueh jih kadang-kadang ijo tulésan keunan. Ladôm kunèng ipeugah gamba i ateueh nyoe. Keunan, nyan keuh gamba silop Nabi Muhammad. Silop Nabi. Bak tupi ureueng agam keunan, nyang na meugamba nyan, nyan silop Nabi Muhammad. Man keupeue ipeuduek bak ulèe, Teungku? Manusia geukheun nyoe ra'sun. Ra'sun maknanya kepala. Meunyoe kepala nyan di langèt geukheun aras. Aras nyan teumpat nyang tinggi. Maka pakon geuboh nan keu aras. Nyoe rak aras cit meunan jih, ulèe, ra'sun, aras. Teumpat nyang, pakon geupeuduek nyan gamba silop Nabi bak ulèe. Nabi geuék ngon silop iho bak langèt nyang keutujôh. Maka nyan gamba silop Nabi bak ulèe tanyoe. Walaupun di kamoe agam na ulèe laén di miyueb. Nyan ho ka teuingat. Maksud jih ulée teuôt. Nyang neumiyueb keu ulée teuôt, teuma kareuna hana yum ulée teuôt leubeh meuyum ulée nyoe nyang di ateueh, maka silop Nabi tapeuduek bak ateueh ulée teuh. Nyan, nyan gamba. Lôn tuan pernah lôn jak ceuramah sigoe u Medan keudeh meu. Watée di Medan di bak Aceh Sepakat watée nyan. Di Medan Jalan Gagak Hitam keudeh. Rupanya na Hotel Grand Djamé saboh inan. Ha, Hotel Grand Djamé ata ureuëng Matang Geulumpang Dua. Ya, ka tuwoe lôn nan. Watée nyan gobnyan geuneuk jak haji lôn jak dakwah bak nyan. Geukheun lé gobnyan, "Lôn Teungku ureuëng Matang Geulumpang Dua. Hotel Grand Djamé. Nyoe asai ka neujak u Medan Teungku kon sunat wajéb éh inoe bak nyan." Watée lôn woe beungoh geujok teuseudeukah lom keu lôn lhée sijuta geujok péng. Biasa tanyoe éh bak hotel kon tanyoe bayeue hotel. Nyan balek sigoe. Ureuëng hotel bayeue lôn. Ilôn teuingat keu ilôn nyoe lagée-lagée nyan tiep malam kuéh bak hotel. Nyan ideh Medan, inoe Bireuen, oh, hana kureueng BO pih, hana turi-turi Teungku Wahid, adak Teungku Wahid pih teutap di na, hana koh-koh. Nyang keujih kée kutem éh bak galon pre. Bukai lé, peubuet ka keunan. Rupanya watée lôn tuan éh bak hotel nyan, Hotel Grand Djamé. Bak hotel nyan, lam sigoe minggu sigoe na beuet geupeugét, luar biasa. Na beuet. Ha, na pengajian. Nyang seumeubeuet aneuëk Abu Keumala. Teungku meunyoe hideh Abi Ridwan ikheun. Abi Ridwan. Aneuëk Abu Keumala geubeuet di Samalanga gobnyan. Nyan gobnyan tukang seumeubeuet. Rupanya hinan na nyan bak hotel nyan, geukheun lé ureuëng hotel nyan. Watée ceurita-ceurita keu Abu Keumala, geujak cok lah saboh kitab lagée map rayeuk, rayeuk meunoe. Ya, geucok geujok keu lôn. "Droeneuh na ata nyoe, Abu, na gurée?" Bah, puta nyoe ata nyang geukarang lé Abu Keumala. Nya, lôn kalon teuk asoe kitab nyang tauhid, lôn buka, lôn buka, lôn buka. Nyoe ceurita ata lôn peugah tanyoe ceurita ék u langét Nabi Musa nyoe, Nabi Muhammad geupeuék silop, nyang keuceurita lam kitab nyan. Rupanya hinan lam kitab nyang geupeugah ju gamba-gamba lé Abu Keumala. Gamba silop Nabi Muhammad, artinya Nabi geutanyoe kon hanya Nabi geupeumulia, trok bak silop geupeumuli. Maka malam nyoe geutanyoe taperingati uroe lahé Nabi, rupanya uroe-uroe lahé geupeumulia lé Allah. Itanyoe meudua 17 Agustus tapeurayeuk uroe lahé. Uroe nyoe ceuneuk uroe nyang hana-hana peunteng ipeurayeuk, ya, mi kan? Ya kan? 17 Agustus talok hari kemerdekaan ipeurayeuk lé ureuëng. Tapi uroe hana peunteng. Uroe nyoe trok bak memperingati hari AIDS sedunia. Na peunteng kan? Ureuëng keunong-keunong AIDS iperingati. Nya, hana teupeu. Na hari ibu, nya kan? Hari ibu diperingati. Nyang gura hari bapak meusigoe na diperingati. Ilôn keuneuk pakat awak nyoe jak demo sigoe-goe. Hari bapak hana diperingati, hari ibu diperingati. Uroe nyoe na hari hana kateupeue-teupeue hari meutamah. Trok bak hari Valentine Day na. Hari kasih sayang. Jadi hari Valentine Day nyan jok bungong, aneuk agam jok bungong keu aneuk inong, bai teuma bungong. "Oh, selamat hari Valentine, oh ma." Teupang peugah lagée-lagée uma tantangga trok malaikat maut ju keudeh. Man peue hanjeuet hari kasih sayang Teungku, hari kasih sayang peumeucéh bak uroe nyan, beusabe-sabe ju kasih sayang pakon hanjeuet. Teuma meunoe bék sampai aneuk muda ngon aneuk gadih meukasih sayang. Nyang tuha-tuha beutasayang. Aci tapeugét hari kasih sayang ureuëng tuha, tabloe ranup-ranup, seulamat hari Valentine Day nek. Empat ranup, alah, alhamdulillah, nek, tatreb ka hawa, tatabeuh ka abah, singoh lom beuh. Jak umur 12 adé-adé ka na, empat buah adé ka na. Uma, alhamdulillah, leukiat that agoe ata ka na, beda ngon ata ka la. Uroe nyan ata ka la ibloe hana mangat, mangat ata ka na, meuhi keudeh leukiet teubai barang ata ka na. Adé, adé, bék ho laén ingat. Droeneuh pikeran ho laén meuneupeugah aneuk teungku hana paih, padahai kon droeneuh ho laén ju wék-wék ulée neuh. Meunyoe carông droeneuh peugah, peugah droeneuh. Ka, nya, meunan cit tapeugét hari kasih sayang meunan. Hari kasih sayang, tabeudôh tajak bak panti jompo, jak ba makanan, jok keu ureuëng tuha panti jompo nyang hana aneuk geulée dan sebagainya. Tajak bak panti asuhan aneuk yatim, nyan hari Valentine Day. Ba kado, ba bajée, bloe itangen keu aneuk yatim. Seulamat nyak beuh, uroe nyoe hari Valentine Day. Meunyoe nyan tapeugét peue salah? Nyoe mi kan? Ah, itu nyoe kan hari Valentine Day bagi keudeh ngon WA puta urusan nyang ka aneuk inong gob hari Valentine Day. Ahli nyan peue lom, hari berhenti merokok sedunia. Nah, nyan. Pakat berhenti merokok sedunia. Soe ureuëng Aceh tapakat berhenti merokok sedunia? Buleuen puasa Tuhan tham han geubi piep rukok, lawét piep. Teungoh itu ayat teungoh piep rukok. Nyan jan malam, itoh ju peurukok ipiep. Tatanyong keupeue neupiep rukok, meunoe teungku jamok le that. Adak meudeh jamok kan watée geusut ileue kan bak punggong ikab, keupeue geupiep rukok rot ateueh, peugah geupiep rot yup. Meunyoe meunan uroe laén dum diperingati, hana ka teupeu-teupeu hari ibu, hari nyoe, hari jéh. Apa salahnya kita peringati hari lahirnya Nabi Muhammad? Maka wajar that-that geutanyoe malam nyoe taperingati hari lahir na. Mudah-mudahan taharap syafaat Nabi singoh di akhirat beusapat ngon Nabi. Hadirin yang berbahagia, mieu tanpa terasa jeuem poh 12 lewat.